Yarui katongana khayākashi eina nganingkāmida ishiwui khayāshi khangayiya chief guest, Kuiru Solomon A Shimray, awunga Chingjaroi Khullen. Arui ishiwui chief guest hi rāzangkahaina, chieina leikashiya yarui ithum saikorana chief guest li khayākashi sāda mathālāk eina ngarokkhuimisa. Ishiwui chief guest hili escort sārākahaiwui thili arui hokharai hi Kuiru Khanaothei Thumnao ana kharā sāmiranu. Ishiwui chief guest li dais eina tangda escort sārākahaiwui thili hokharai hi Kuiru Khanaothei Thumnao ana atam kharā khuimiranu. Chiwui mathangli ithum hi yaruiwui convenience phaninglaga welcome address, introduction and presentation hi naomeida khuivailaga football final match, final kick off, kala inspection hi sāhaora. Chieina team khanina ready eina line up sāmikhavai khangarānmisālu kaji hi team khanili request sāngaida leiya. Leikashiya ngareomikida khaleiya team khani, arui hi chief guest li escort sākupkahaiwui thili ithumwui hokharai hi sāphunglaga final kick off kala inspection hi ishiwui chief guest na sāhaora. Chieina nanishi team na arui line up sāmikhavai ready eina khaleimisālu kaji hi nanishi team li request sāngaida leiya. Leikashiya ajawui chief guest, Kuiru Solomon A Shimray, awunga Chingjaroi Khullen, kala ali ngayur rāmida khalei awui colleagues bing, otsakrumbing, ngasotnaobing, nathum katongali Maremwui ahapwui eina kala rāzangda khalei delegates bing katongwui shong eina ringkaphā welcome sāda lei kala ningshilāk haira kaji hila hāngchiphunngaida lei. Arui ithumna, ithumwui chief guest bingna dais hili settle sāda ready sākahaiwui thili hokharai hi Kuiru Khanaothei Thumnao ana ithumwui hokharai hi kharā sāmiranu kaji hi hāngngaida lei. Yaruinala kashi kakhang mida ayar hili khangarai misāsa. Arui ithumwui program haophok khavai hokharai hi Kuiru Khanaothei Thumnaona rāsāmiranu. Marem Khullen Shanao Long kala Marem Khullen Gahar Longwui members bing, escort sāmikahaibing, nathumlila ningshilāk haira. Arui ithumwui hokharai hi Kuiru Khanaothei Thumnao ana rāsāmiranu. ithumwui program hokharai hi Kuira Khanaothei Thumnao, ana rāsāmiranu. Kachipta khaleiya, arui atam hitharan khangachāna, hikathā hilila, hikathā hokharai, kala hikathā phanitwui alungli ngachānlala, awungana sangkhamiwui vang kachungkha ningshi. Iwui khangachān kayākha leilala, ramwui awungana phaningkhami chiwui vang ningshi. Atam zingkum phaningmilaga, hikathā atam sangkhamiwui vang kachungkha ningshi mida lei. Kala hikathā atam hili sangkhami chiwui vang iwui ningkashi, kala shimkhurwui ningkashi sāda, ina kateohala pānglen mingaiya, ramwui awungana kharākhuimilu. Ai, Hari bise. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithumli Kasā Akhava Proho Ishāmei, arui atam hitharan nali phaningungda, nawui themsak saikora phaningungda, ningkashila masotla mida leili. Achālakha awo ayiwui thot eina thuilaga, aja rāshungda nana ngaranmi kahai, nana ngayeimi kahai phaninglaga matakhak kahai. O Avā, Marem ngaleili shokda khalei machira hi, okathuiwui akhavābing, kala khongnai ramnao, chili lāngda achālakha government wui machi masamphangranglakha, North, East, West, South katongana Maremwui machi samphangda ringkaphā hāngkhavai maleila shichansai. Chimang maningla ara government wui akhavābing saikoralila theingasakda kayākha ringphākhalei, nana ngaranmi kahai, nana sāmi kahai, nawui themsak mikumona phaningda makhuimana. Chimang maningla khongnai ramnao saikoralila, wungnao saikora, kala wungnaoli otram ngatharumda khalei saikoralila thanrālaga, Avā nawui mangāli zimiksho kathum thang, kakathum mathang hi ringkaphā masot mida lei. Ithumna sāki kaji phasāwui lumshilao, okathuiwui sākhamarao saikora sāngasakhaida kayākha ringphākhalei. Aja eina thuida Marem kaho apamli shokda khalei machira hina okathui ngayaoranu, naming tekmatei chingranu, nana ngaran kahaina. Ara khanaowa zimiksho hili ara ithum haophokluishit khavai, nawui lukhamashan, nawui yangkhami, nawui ngachonkhami poli. Zimiksho hi makupranglakha eina tangda nana mayonmilu, ngākmilu. Saikora hiwui vang Jishu mingli seihā kasāna. Namingna reimeikapranu. Amen. Ram hiwui khararnao, awo Khanaothei Thumnaoli ningshilāk haira. Ara ithumna yaruiwui convenience wui athishurda program hi teomeikha khayei kahaina. Chieina arui final kick off sāmikida ngareomikida khaleiya team khanina ground field wui alung hili zanglaga line up kazang sāmihaolu. Nathumna line up zangsākahai wui thili ishiwui chief guest na inspection hi rāra. Chieina team khanili line up zangsāmi khavai hi announce sāmida lei. Ishiwui hi program wui changes khalei kahaiwui vang team khanilila kateokha convenience va masāthura, kha thālala bear sāmingaroksa. Zingham kasā hina ithum condition akha ngasālaga changes hi teomeikha khuirākahai kasāna. Chieina team khani, Pei Katamnao Long kala Chingjaroi Khullen Katamnao Longna ground wui alung hili, field hili zangmilaga line up kazang sāmihaolu kaji hi nanishi team li request sāda poda khaleina. Nanishina line up sākahaiwui thili, ithumwui ajawui valedictory wui chief guest, Kuiru Solomon A Shimrayna inspection sāra. Arui anishi team na line up sāda leilakha, ina firstly Chingjaroi Khullen Football Club wui aming hi chitheimika. One li Rinhor Soro, two li Nganingpom Soro, three li Somaya AS, four li Elvis SK, five li Warengampam Soro, six li Ruthing Khansu, seven li Isaac Razama, eight li Yarnot AS, nine li Emvu Soro, 10 li Somaya Khansu, 11 li Yaomi RK. Kala ashiwui substitute wui list na, first li Kaphungam Tamang, second li Vareimi Khansu, three li Soshim Soro, four li Honmayon Soro, five li Unganing AS, six li Shonte Soro, seven li Sopeimi Khansu, eight li Horthing M, nine li Chendel Soro. Hina arui Chingjaroi Khullen FC wui team wui amingna. Ara hiwui thili ina next team, Pei Katamnao Long wui players list hi chitheimiluishitda lei. One li Chinaocha, jersey number 10. Two li Mikian, jersey number 1. Three li Somunghor, jersey number 4. Four li Ngarungshing, jersey number 15. Five li Themring, jersey number 8. Six li Impir, jersey number 3. Seven li Themzanngam, jersey number 13. Eight li Sosem, jersey number 23. Nine li Vireshan, jersey number 7. 10 li Ovilen, jersey number 9. 11 li Saklakyo, jersey number 2. Hina Pei Katamnao Long wui players list na. Arui machiruiwui final Football Tournament hiwui center referee sāmiki kaji hi Mister Ngaranngam Lungranwo, Marem Khullen Katamnao Longwui einana, kala linesman hi Mister Ngahanui Khongriwoshi, kala Ungrin Khongri, sorry, Ungrin Vashum. Ani khanina linesman sāmira, chieina ara ithumwui line-up hi kuphaiakhava. Team khanina ready sāmikahaila? Okay, thākha ithumwui khayāshi kapaiya chief guest na ithumwui mangāshong shokmilaga inspection wui atam hi khuimi khavai sāsa. Kala ali ngayurda khayāshi khangayei ram hiwui awunga chairman kathānabing nathumna khangayur vāmilu kaji hāngngai. Yarui saikoranala pāng kaphe misa. Ishiwui khayāshi kapaiya ajawui chief guest li kachungkha ningshihaira. Ara ithumna atam kashikha players bingli ngasoda photo session khuikara chiwui thili direct ithumwui ajawui final tournament kick off hi haophok haora. Photo session hi khuikāda leilakha ringkaphāwui announcement akha sāmiluishit haoke. Athang ithumwui ramwui khararnao, Kuira Khanaothei Thumnaona hokharai sāmihailaga, ringkaphā khangarum kala katom khami zakmai kachithei sāda rupees 6,000 hi present sāmida leiya. Chieina yarui saikorana Awo Khanaotheiwui vang akashida pāng kaphe misa. Kala Awo Khanaotheili ningshilāk haira kaji hila hāngchiphunngaida lei. Kala chili ngasoda aja ayarwui eina rāngarumda khalei Ojā N.K. Tuishim from Nungshong Khunou, anala rāngarummida rupees 1,000 hila present sāmida lei. Yaruina awui vangla pāng akashida kaphe miluishitsa. Arui ishi hi ngareokhavai ready sākahaina. Chieina team khanili mathālāk eina nathumwui kashap chi khuishokda kala game spirit hi leilāk eina khangareo mi akhawui discipline chi leimida mathālāk eina khangareomilu. Ithumnala khayangbingnala interesting sālāk eina yangkhuiga kaji hi team khanili pohaida leiya. Team khaninili all the best kaji hi wish sāmida lei. Saikorana team khaniwui vang akashida pāngkapi. Marem Khullen Machiru Football Tournament final kick-off atam rākazang haira. Team tharukna league round khaniship ngareongaroklaga pool khani A eina B wui eina mathāmeithui kaji, point chungmeithui kaji team avavana kākahaina. Pool A li Marem Youth, Chingchui Khullen kala Lunghar. Team Pool B li Marem Kaharlong, Chingai, Pe da. Chi match khaniship, match tharuk ngareolaga arui final ngareohaoki kajina. Ithum honchingching eina leida khalei atam ungshunglāk haira. Players bing Final match wui umpire referee team hi Marem unit wui eina sāmikida khaleina. Center referee Mister Ngaranngam Lungranchang, Maremwui senior goalkeeper na, Yarkhok United wui goalkeeper kala NESU hi team khani State League wui team na, chiwui goal Team khaninili atam khayung khayā sālaga hokakhuila sāhaoda, minute khani kathumwui vang warm up sākhavaila chi yaruina lungsanlāk eina yangsang kachonra, atam khuimilu, nathumwui khayung khayāla sākhuilu, minute kathum utilize sāmilu. Team khanina warm up sāda leilakha announcement atam kashika khuihaoga. Mister Kazipmi Khongreiwo shi, nana Havahon Nisokali rana nada asāma flag dehoist kaso atamda, amasang asaktan theme song somi paho pang chieina, nada nangkashida rotanmilu thurlo da he, henge kali hona. Amasangma flag dehoist kaso atamda, amasangma ramma theme song he sosangsa, chida, chi atamda nana ready da kali mirong solo da he, nada phunge kali lei. Mister Kazipmi Khongreiwo shi, nana Ahon Nisokali rana, nangkashida asāma flag dehoist kaso atamda, amasangma theme song hi sosang khave, nana rotanmi khave mangalang, nada ready da kali mirong solo da ho he, nada hatsat so hona, nang shisan bane. Center referee Mister Ngaranngam Lungranchang, linesman Mister Ngahanyui Khongrei, laga Mister Ungrin Vashum, Marem unit wui einana, ithumwui Phanit hiwui tournament hili professional sālāk kahaiya, Utsa Ampha kathāwui referee team mahoungmana. Kha unit unit wui eina ithum ningkasālaga kashap eina tangda yangsangmi ngaroksa da zatrā kahaina. Final atam hila referee umpire bingna coordinate sālaga kashi kaphā katongkha yangmishap yangmira. Chili final decision hili honor sāmi khavai Chingchui Khullenwui team kala Peli khanini shili chi remind sādalei, request sādalei, yangkasangbingnala ithum mathālāk eina support sāmidaleiye. Final match. Marem Khullen Machiru tournament wui final match hi Chingchui Khullen, Chingchuroi Khullen versus Pe. Katamnao longnei, Khongnairam khaninei, Khurei khaninei, Ningkakaram khaninei, kala host Maremwui Khongnairamla Khongnairam lāke, Maremli pāntam sāakha, anikshi ram hiva Tangkhul level lila kahakaram ngasāye, ningkahakaram lāke. Ngareothei shun kahaiya, Khurei khanini sāngayilāk kahaiya team sārei. Team tharuk ngareorā kahaiwui ngachaili opponent bingla mathāngarok sārei, kha ithum khangahānla sāhao, kala final match la ngareo phalungki jihaoda team khani hina qualify sākahaina. Pāng kaphe misei Chingchui Khullenwui vang. Ramnao, ram khaniniwui richumnaobingla, ngasotnaobingla, Ukhrul vākwui eina lapai, ram vākwui eina lapai, tāngarokda shangngarok kahainei, support sārada, kachikathāva shongfa lamtangli zatda leira, ithum ngareo mamān sāra, final match hi ringphālāk eina witness sākhuisei. Mashuni kasā atam sāsālala, ithumwui Maremwui ground apam, stage apam hi thingrongna lukuina maida lei. Sāpaiakha yaruiwui kakahaova players bing pāli ground li Pewui vang pāng kaphe misei. Players khanini, team khanini players bingli masi chi chungmeida phanroranu kaji hi kahaoda lei. Pheipāng ngavenglāk kahai, skill leilāk kahai, technical sālāk kahai kala stamina leilāk kahaiya team khaninei. Yaruina kala yangda khalei spectators bingnala kahaoda khalei, ningchāngda khalei chi ngareoshokmilu nathumwui team spirit, discipline, kala referee bingli respect, honor sākhami chieina chitheimilu. Kick off sāhaira. Aruirui tournament hiwui highest scorer hi Mister Chinaoja Raising, goal phangā eina zatda lei. Captain la ngasāda lei Pewui. Chuilāk kahaiya, international wui phaolāk kahai player li compare sāluiakha Chinaojali, Messi li pāntam sāngai. Kala Chingchui Khullenwui forward, Mister Number 10, MV hiliva Poland wui striker, Bayern Munich li ngareo, Barcelona li ngareoda khalei Lewandowski li pāntam sāngaiye. Number 10 MV, Chingchui Khullen. Kala Mister Waringampam, Chingchuiwui captain. Ngaziplāk eina Ramos Longwui khangareo thāda leida lei. Mister Number 12. Tharu shokmilaga linesman na offside khangmihaira. Players bingnala lungsanlāk eina mathālāk eina ngareomida lei. Singham kasā hili khanglaga, kala umpire bingnala mathālāk eina kashap chi yangmida lei. Chingchui Khullen, Chingchui Khullen team players, aja Machiru Festival hiwui, phanit hiwui valedictory chief guest li awunga Ojā Solomon li favor gift khami kasānei, final kāmida ngareo chitheida lei. Mister number 9 na attempt sālaga Chingchuiwui goalkeeper na yonsikhuira. Mister number 7. Anishiwui khangareo hi yangngailākda lei. Midfield wui alungli advantage khuikathei chilila khangatei kachungkha leira. Lunghar Chingaiwui ngasotnao team bingnala ithum khalatta khangareo thāda support sāmida lei. Out throw for Peh. Oh, hili free kick award sāda lei. Khayui kahoiva rāra sāra, atam tākahai chitharan kha match pa hi mathālāk eina yangkhuingaiya, mathālāk eina ngareomilu. Unit khaniwui, ram khaniwui leishat relationship mataisangluishit kaji atam lāngsāranu. Number 2. Chingchui number 2 effective sālāk eina ngareorākahaiya player nei. Pehna singda lei, number 9. Out throw for Peh. Phanitwui program ayayāva tournament hila, kala final hi rāshungda live stream la sāmida lei. Chila ngasotnaobinglila, ramnaobinglila share sāmilu, mangarum khararbingnala yangkhuiranu. Ara hotel vak, thingrong vakli support sāda khalei khararnaobing, avāva, yarui ngalā naoshinaobing, nathumbing saikorali ringkaphā ningyāngkhaung phongshokda lei. Volunteers bingli, volunteers bingwui khangachon darkar sāluihaira. Ball tāzangkahai chi khavākhuimilu, kala khavā sākhuimilu, ningshilākra. Volunteers bing, ball hi mavātmiasei. Yangngailāk kahai final match ngareoda khaleinei. Atam retmikahai ringphālāk eina ningyānglāk eina ngareokhuiranu. Out throw for Chingchui. Number 23, 12. Teokha makachā theikahaiwui vang free kick mikahainei. Stage wui opposite vakli yangmida khalei ngasotnao khararnaobing, chivakwui masi, nimshimri kahai masi chi ground vakli kachiho zangmilu, players bingli lumashanei. Volunteers bing, yādushida remind sāda lei, ball chi nganailala tālala, ayā shokkahai chi collect kasā milāklu. Mr. Chinaoja, 2019 RKL Conference at Chingjaroi Khullen wui best player nei, Peiwui captain number 10. Injury kateokha leilala, chigatlākra da zangreoda khaleinei. Peina attempt sālaga ayar shokhaire. Okay, ball boy bing, volunteers bingna yangmi mamanda leilakha, ball boy, Phanithiwui ball boy khamataiyabing, Mr. Kharshokmi, Themkami, Faith, Chanmirin, Nganingkhui, Ngayin, arui hāngmi lishit kei, Kharshokmi, Themkami, Faith, Chanmirin, Nganingkhui, Ngayin kala nathumwui ngasotnaobing chi akhonni kashai ngasoda ground wui ayarli rānganingmilu, kharā yangsangmi lishitlu, nathumli mamalailākmara. Ningshilākra, ball hi Mr. MV, Mr. MV. Khani, team khani hiwui ngakhei khangkhai azak akhava forward. Striker khanini, team khanini striker number 10 sangsera. Mr. MV. Mr. MV. Left shot nei. Range mathālāk eina vāda goal zangna kakahainei. Anishiwui hi chances create sāngarokda lei. Danger sāngarokda lei. Peiwui, Chingjuiwui ngasotnao, ramnaobing, arui rātāda leikha nathumwui players bingli rāhaira kho, rākatomda lei kho kajila phone einala, azak einala kachithei mihaolu. Peina singda lei. Nganaplāk kahaiya players mangai khanini hi. Okay. Handball award sāhaira. Mr. Captain, Waringambam. Free kick khuikida lei. Thālāk eina kathak sangmida goalkeeper wui shangshung kahainei. Chingjuina singda lei. Goalkeeper na rankhuihaira. Ina shitsangai, players khamathāthābingla ungrum sangmamanda leira. Ball hi Chingjui vak vāda lei. Goal kick khuihaora. Chingjuina. RKL Conference lila mathālāk kahaiya unit kateina mangatākhangaiya team khanina. Khamathā team sāhaoda thaklāk eina mathingaithuda Peili Chingjuili mangatāngaingarokmana RKL lila. Teokha sāzak kahai leihaira. Chi referee na mang machila ram khaniwui players bingnala yangsangmida lei. Horsangmida khalei chi perfume body spray maningmana. Yarui spray va, spray na kha ngasheida khalei chili raikhavai, ngachonkhavaina. Revaikhuilaga sāmathākhuilaga shichinra machimilu. Kachikathā team wui eina players bingli sākaza injury leiakha match officials bingwuilila medic wui aid la claim sāpaira. Nathum unit bingwuili makhalei chi match officials wui pāngli leisā kaji nathumnala claim rāsāpaira. Chingchu defender na ngākshok haina. Out throw hi Pena khuira. Match ball hi alungli singrokda lei. Ngapaingaroklaga umpire na disturb sākahai leihaoda Pena free kick khuira. Pewui team na free kick hi goal zangkhavai sāra. Chingchuina defense sālaga make up sākhavai sāra. Mathālāk eina kapsangmiya, kha goalkeeper na tukkhuida kathak sangmi kahaina. Ball hi ara Chingchui vak zatda lei. Oh, Pe vak. Referee, center referee na yanglaga free kick award sāhaira. Chances hi khuitheingaroklāk eina leida lei. Khipāshi team na zangreira kajiwui malung kakatungla leida lei, khayangbingnala. Mathālāk eina ngareoda lei. Pewui vak kathak sangda cross sākalaga keeper li chap vākahaina. Pena ball hi singkhuida lei. Chingchuiwui captain na khuira. Number 4. Number 2, Chingchui. Number 23. Khasaida minus mikākahaina. Number 8. Keeper. Goalkeeper ningshilāk eina tukkhuida kathak sangmihaira. Chingchui goalkeeper nala timing chālāk eina goal kick claim sākhuira. Center referee na yanglaga, hina phāmeithuira kaji hi award sākahaina. Leishiya ramwui kathāna kala Phanithiwui committee, Mister Ningthar kala Mister Mungreili stage vak ungkhavai. Akhon ishākha hivak khaungmilu. Stage vakli khararnaobingna darkar sāhaira, Meimungrei kala Woningthar. Goal kick by Pei. Out throw. Out throw. First half li goal zangroknao nika. Second half li zangroknao nikhala matheimana. Match hi carry on sādalei. Kha Peiwui player akha muscle cramp sākahai thāli. Kashap eina tangda muscle cramp masākhavai, injury maleingarokkhavai sāmilu. Yarui khangareo yangda khaleibing, athei ru mamangphāla, athei maloshaiphāla yangda khaleina. Players bingnala mathālāk eina ngareomida lei. Ball hi Peina singda lei. Ina mayangakha 50-50% na ball possession hi. Mister MV. Thakshangmida captain wui pāngli. Number 2, Luka Modric wui khangareoli ngaruiya, chiwui number 2. Out throw hi Pei, Chingchui Khullen khuimira. Mister Themring, Peiwui midfielder, effective sālāk midfielder na. Mister Shomi aniwui combination mathālāka. Ball khaisangmida. Number 2, Peina ball hi singda lei. Maremwui players bing, Chingai kala Lungharwui players bingla next li ithumla final ngareokhavai sālākra da phaningrokda lei yanglaga. Center referee na yanglaga decision khuihaira, free kick hi Peina khuira. Chingchui players na laga tharan free kick khuinikhala da chi ithum hon chingching leida lei. Goalkeeper khanini hi mathāhaoda pailāk einava mazangrokmara. Keeper li chop vāzang kahaina. Kha chi anala machiho papamna. Mister MV, number 13 of Pei. Ball hi ngapaingaroka ayar shokta Chingchui players na hormira. Mister Captain, hi khayang manglila ningyāngunga, goal mazangsālala, Mister Waringampam. Mathālāk eina kathak shangmida. Mister Themring. Ball khangayar mathālāka. Mr. Chinaocha, ball chi kapangna haowa vang. Mr. Keeper na kathak shangmida. Number 8, Thamri. Aming kathei mang kapanmanei. Players katongli theishi chi panngaisera. Michang kasān tam khuimilu. Chingchuiwui eina, Chingchuiwui players ina ming theida khaleibing, Pewui players ina ming theida khaleibing, athum akhali man of the match milāklu. Mr. Captain. Chinaocha. Mr. Thamri. Out throw hi Pena khuira. Heading sālaga mangatarra thura. Ami Mungrei, Ami Mungrei nana hone shorana, nang kashida School B, School Majiri ungmilu. School Majiri ungmilu, Ami Mungrei, nada sā, taka shoshanpanei. School ma, shu chili, office shuli ungmilu. Ball hi, ball hi ngapai ngarokda lei. Kala handball award sāhaira. Yaruibing khangareo yangda khalei. Action yuilākra kachiwui kachihān leida lei. Kachipa chi atam tai kathei naora aruivai ithum minute kachidawui khangareo hi yangngailāk eina leida khaleinei. Out throw. Chingchuina ayar ngākshok kahainei. Pai ngarok, kathak ngaroklaga ayar shokli haira. Out throw. Out throw for Pe. Captain, Mr. Waringampam. Mr. MV. Mr. MV na pressure mida, defender bingna ball chi ngaranmi ngarok haira. Keeper. Machu shoklai keeper khaninei, kakathakla panglākda lei. Mr. Thamri. Mr. Thamri. Spain wui Xavi li compare sāshika. Aruihon Barcelona wui young midfielder Gavi li compare sāshikle. Mathālākda lei. Kathak shangmida out throw hi Pena khuira. Out throw hi Pena khuira. Ball mathālāk kahai ngayur khaminei. Goal kick. Next, Machiru edition liva Maremwui Gaharlong, Gaharlong ngaseng senglala rarkhameiya richumnaobing, members bingna ithumwui sākashap sālākra, final kāki kajiwui capacity leida phaningda lei. Maremwui Gaharlong senior pashi. Aja athum makazang regret sāya shi. Chinaocha. Temring. Temring. Mathāi. Defender na ngapaikhuida kathak shangmihaira. Thangroke. Center referee na yanglaga phākhamei chi khikha sāmihaira. 50-50 kasāwui tackle sākhangarokna. Yarui kachikathāva yanglaga goal zangsakngai nangrok haida striker avuvu mataisangmihaolu dala hāngda lei. Kha khangachāwui rule li hi, hilākmana. 11-11 hi. Out throw. Chingchu. Okay. Khangareoli claim sāngarok phalunga. Claim sāngarok phalunga. Kala center referee na theikashapwui alungli khongmi kahaina. Yangmilu. Attend sāmikapai chi sāmilu. 50-50 ungkatā chitharan sāzi khangarok hi leiya. Kha chi center referee na yanglaga miran chi mira. Warning kapai lei, mikapai leikhala mirāra sāra. Free kick. Defender na heading sālaga. Themring. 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 Chinaocha. Chinaocha. Mister Chinaocha, goal attempt la sālaga tackle kasā leihaoda kongri kahaina. Ashiwui captain na, ashiwui striker na. RKL li best player khuiyang kahaiya player na. Mister Striker na goal kathak khavai, kathak khuilāka, defender nala, defender na 50-50 sāhaoda, kateokhava disturb makasāla masāpaithuda ngatak kahaina. Kha chotlāk kahaiya, kala saklāk kahai injury la mangasāranu. Injury la tournament hiwui hili kateokha leikahai player na thālala, team wui vang, unit wui vang hotnada khaleiya, chikatmi kahaiya player na, mayāngaiya. Ball kathak ngaroklaga yārshok haira. Ithumwui stage wui mangāli match official, Pewui Yarsho Mister Themreishang. Tui khamatuili yarei, yaruili lumrong sek theilāka. Nawui my name, Maremwui Themreishangva football ngareo theiya. Naniwui talent li ngatei ngarok haina. Out throw. Pena singda lei. Chinaocha resume sāhaira. Pe. Tackle sāngaroklaga out throw hi Chingjuina khuida lei. Number 12. Timing chālāk eina first touch chi kathakda keeper li. Mister Ninganung Kamkru, Marem VAC wui secretary na, ajawui phanitwui secretary la sāda, hili ana ning makatuna kahāngda lei. Iwui talent va kachangkhatva football coach sāki kajina. Aruila mahuināranga kajiya phaningda lei. Out throw hi Pena hora. Mister Themring. Mister Themring, nawui khangaveng khamathā hi inala ningainava ngareoshapda lei. Iwui ningliva nawui thāda ngareoshapda lei ila. Chingjuwui defender akhana mathāna kathak shangmida. Mister MV Lewandowski. Mister Number 8, Chingjui. Mathālāk eina minus kasāna kha Pewui defender nala chi hotnalaga ball hi ngarānkhuira. Mister Themring. Mathā hi. Mathālāk kahaiya kathak shangmida. Pewui defender na ball hi kathak shangmida. Chingjui, number 13. Midfielding mathāi khanini shi. Number 13. Yangngaida lei. Yangngaida lei. Khurei khani sāhaoda khangareo langareo theipapamei. Number 15. Out throw. Mister Number 2, Luka Modric. Mathālei, mathālei. Chances hi kateokhala step manguipai khangarokna. Mister Captain, 7. 10, MV. Chingjuina singda lei, aruiva. 50-50 possession leida khalei thāi. Out throw hi Chingjuina khuira. Out throw. Mariamwui avabingna, Mariamwui ava ngarābingna hili hāngrāda lei. Iram khalattawui naongarābing ngareo kathei hailāklaga, PA eina Chingchuiwui players bingwui kathem thāda themngasakngaiya kaji hi pao shāda lei. Goal kick. Goal kick. Aruiwui chiyākha chuida kathak kāra jiakha iva hapta khani tamra. Thātlei. Thātlei. Winger li miss tangda winger na goal chi attempt sāi. Makachāli hoda tungkā kahaina. Goal kick. Singham hi arui hithāda kateokha kasā suitāda khalei thāda leingasakngaishonna. Ithumwui pāngli leisāsi chithālākra. Number 12. Tackle sālei. Tackle sālaga out throw hi Chingchuina khuihaira. Captain stamina leilāk eina yongdaira. Kathakshangda stage wui vak eina ngashan shangakhava goal kazangla thāda thei. Thālaina reoda lei. Kathakshangmida. Machihongrokmana. Mathāngrokda lei. Mathāngrokda lei. Ground wui level machāthuda. Mister Captain. Tackle sāngaroklaga free kick hi Chingchuili mihaira. Atam tarākha leifuiya. Mister Captain, Mister Number 2. Number 10, MV. Team khaniwui striker khani, number 10 tu thuiya. Chances hi phāngarokda khaleina. Out throw. Out throw for PA. Themri. Defender na kathakshang khavai kasāli. Chingchuiwui forward akhana disturb sāhaoda. Free kick award sākahaina. Yangsangmilu. Yangsangmilu. Nanishiwui khangareo khamathā yākha hi team spirit cool kasā chi leingasakngaishona. Ara mangazin vakwui masi Makuinen kahai masi chi arui khuiungmi haora players bingli. Free kick hi Pena khuira. Pena khuihaora. First half yangngailāk eina kupkahaina. Players bingna cool down sākhuiranu, relax sākhuiranu. Yaruibingnala malung kakatung chi tari eina pammi sālu. First half mathālāk eina ngareomida referee, linesman bingli ningshilāka. Hithāda yangsangkhami kaji hi saklāka, kha athumwui kashap sāmida lei. Team khaniwui khararnao ngasotnaobing encourage sāmingarokda lei. Mathālāk eina ngareokhavai. Arui first half ngareomi kahaiya team khanili ningshi kachungkha mida leiya. Nani khanishi team na team spirit leilāk eina, yangngailāk eina nanishiwui best khuishoklaga ngareo kachithei chi, chiwui vang ningshida lei. Arui team khanina short break khuida leilakha, ina program hi shimeikha highlight sāmisāka. Aruiwui final tournament hi ngareokup kahaiwui thili, ithumna speech wui atam khuikhavai sāsa. Khare sāda ithumwui, aruiwui chili mistake akha sāhaira, pheomilu. Speech marāranglakha, welcome address, introduction and presentation hi Kuiru Promise Khongreiwoshi, Chairman VAC Marem Khullen, ana khuikāmira, kala chiwui thili speech hi khare sāda ithumwui khayāshi kapaiya guest of honour, Kuiru Shimthar Vashum, Awunga Razai Khunou. Kala kakhane speech hi ithumwui ajawui valedictory wui chief guest, Kuiru Solomon A Shimray, Awunga Chingjaroi Khullen, ana matuimira. Chiwui mathangli prize distribution hi leira. Ithumwui prize distribution hila khayāshi kapaiya chief guest na sāmira. Kala chiwui mathangli secretarial report hi Kuiru Ninganung Kamkuru, Secretary Organizing Committee ana rākhuikāmira, kala word of gratitude hi leira. Hi ithumwui khayāshi kapaiya Kuiru Wungpam Lungranwo, ram hiwui awunga kala convener organizing committee na sāmira. Kala chiwui mathangli flag dehoist hila ithumwui ajawui valedictory wui chief guest na sāmira. Kala chiwui mathangli ithumwui kupkasang closing and hokharai hi Kuiru HW Kanrei, Member Organizing Committee na khuikāmira. Hi arui ithumna sāvāki kaji program na. Avungarā kaikhana hithāda hāngra kajina. Aja last stage haoda final match khani maleipaimarala da ngahān kajina. Kha atam lei, atam leisāni khala yangsa. Marem Khullenwui Shanao Longbingna present sākahaiya Machiruwui theme song nei khongda khalei hi. Yaruina Chingchui Khullen kala Pewui final match hi yangngaishonei, yangngaifui jiakha zimiksho akha kaksang fura. Final khangatei Sinakeithei vak ground khamathāli vāngareo fura. Stage mangāli pamda khalei Maremwui Shanao Long, ava ngarābing, chief guest li kachui zangda khangareo yangda khalei hi ning mayunglāk eina pamserda lei. Machiru tournament wui final match, second half resume sāhaora. Yangngailāk kahaiya first half kapuda, second half ithum atam kasāng kasampangda ningyānglāk eina yangkhuira. Team khaninili phaningngasakngai, team spirit, discipline chi maintain sāmiluishit falo. Sāza khangarok, injury hi matheingaimana yaruina. Khamathā chi thāda khuishokmiluishit khavai request sāngaiya. Mr. Ayui kala Ungrin, football player sāhaoda, arama linesman sāmamanda katungkhuilaga ground li yongzangngai paishina. Achiva Pe eina Chingchui ngareoda khalei ko. Ningshilāka, umpire kathum mathālāk eina yangsangmida lei. Yaruibing, yaruibing, ithum theisera. First half, second half kaji hi side la ngacheingaroka. Atungvak hi Chingchui unit, Chingchuiwui team atungvakli leida lei. Pena school shong kick off sāluihaira. Thāda lei. Thāda lei. Defender na ngākshokta. Mr. Captain. Goal sālāk eina ngareoda lei. Thaklāk eina yongshangda offside tākahaina. Team khanina ngareo mamanda leilakha ina latluishitda announcement akha khuiluihaoga. Leikashiya ina alu among pāda teida ho harar sangpang. Narona ahon hi sokli rana. Nangkashida stage ma amange hida karom chom miser palo da ho hi naroda henge kali lei. Kharesoka K Solomon, 2 li K Ati Ningtam, 3 li K Varemi, 4 li VS Shimrei, 5 li R Mingayung, 6 li K Wareiso, 7 li K Kazipmi, 8 li K Soreingam, 9 li HW Rungmi, 10 li K Shairei, 11 li L Ungnaorong, 12 li Yaruingam. 13 li Gideon. Alima chida among sak hiyon bane, Yaruingam da ho maningla Yarngam da hone. Yarngam. Among chi hemi luisate, K Solomon, T Ningtam, K Varemi, VS Shimrei, R Mingayung, K Wariso, K Kazipmi, K Soringam, HW Rungmi, K Shairei, L Ungnaorong, K Yarngam, kala K Gideon. Naropangna ahon he sokali rana, nang kashida stage ma seat heda kung machom mi share palo to ho he, naroda dasat sangmi kali lei. Alima ina hebo pang chi, ashama chakme kati nge kali lei, naroma, akatana pangna chida, narona nang kashida, amange ma stage heri seat kunglo milo to ho chi, naroda dasat khami nei. Free kick pe. Thalaina heading sāda. Chingchui. Kapshangmilaga number 4 na khuire. Mister number 7 pe. Ball. Paingroklaga. Corner kick. Corner kick hi final match wui khare corner kick thāye. Corner kick. Corner kick. Kathak kalaga. Pewui player akhana heading sāda keeper na ngākshoke, kha deflection na leilaga zangkahaine Pewui favor li. Kha Chingchui players bing second half haophok chamei, atam tarākha leidalei. Anytime equalize sāpaidalei. Chances hi semkhui theingarok haoda yangngai line leida khaleine. Goalkeeper, Chingchui. Match haokaphok eina arui rāshungda yang masuitala kathak shangmi shondalei. Chingchui. Mathālāk kahai cross ne. Mister MV. Chingchui forward. Lewandowski hong yilāke. Attempt sālaga keeper na tukhui kahaine. Arui Mister MV wui attempt kasā chi ningli va inala sāshape. Otsak eina mashokralala. Mathālāk kahaiya stamina leilāk eina kathak kahaine. Goal kick hi Chingchui FC na khuira, Pe FC na khuira. Mister Chinaocha. Number 13. Skipper na. Captain li skipper hoye, Mister Warren Pam na. Mathāna yangsangmida lei. Defense sāmida lei. Number 7. Mapā ngaroklaga Chingchiwui defender na kathak shangmida. Number 8, Thamring. Thamring. Number 4, Chingchui. Ball ngayarda lei. Ball chi khayeida lei. Possession hi aruila 50-50 fui. MV. Mister MV. Mister MV. Ngarai kacha chances nei. Number 9. Ningyāng monglākda leimarei. Nashi teammates bing ali malungfat masālu. O kashap sākahainei. Substitution. Substitution. Mathālāk kahaiya attempt zangsālaga shokhairei, pāngkaphei misei. Number 14 zanghairei. Mister Thamring. Okay. Mister MV. Mister MV. Equalize sāhairei. Mister MV. Ina thing ali aming singrashung kahai. Equalize sālāk hairei. Competitive sālākda lei. Competitive sālākda lei. Team spirit va chichingai. Discipline va mathāchingda lei. Hina yangkhangainei. Goal zangkhangarokwui yangkhangai akha. Kha team spirit leilāk eina, respect leilāk eina ngareokhangarok hina. Yarana ningyāng mataimeirei. Team khaniwui forward bing hi. Forward bing hi mangazang kachangmanei. Zangkhuingaroklāke. Mathālāk eina ngareoda lei. Mister Captain. Number 12. Number 12. Kateokha disturb sāmeilala, kathak khuilāke. Chingchui Khullen Katamnao Long kala Phek Katamnao Longna match hi mathālāk eina ngareomida leiya, yarui khayangbing interesting sālāk eina yangda lei. Arui hi ngareoda khalei team hi Phek Katamnao Longwui substitute shinhairei. Jersey number 2 shokhairei, kala jersey number 17 na replace sākahainei. Arui ngareoda khalei team khani hi winner team na rupees 30,000 hi khuiphunglaga unghaoki kajinei, kala runners up team na rupees 15,000 hi khuiunghaorei. Hāngmiluishitke, winner team wui prize hi rupees 30,000, kala runners up wui prize na rupees 15,000. Khangareo mathāda lei. Mathālākda lei. Attempt sālaga. Attempt sālaga. Substitution leiluihairei. Chingchui Khullenwui number 11 zangrei. Number 2, Luka Modric shokrada lei. Khangareo hi yangngailāk eina leida leiya. Atamna tarākha leifuya. Ningkhangashar, Kala discipline alungli ngareomiluishitlu. Last minute vāshungda nathumwui team spirit, discipline chi display sāmikhavai request sāi. Mister Captain, Mister Captain na hotnākahaina. Goal score hi 1-1 eina leidalei. Final match hi machushok haira. Out throw, number 13, Captain Mister Apamna horra. Out throw hi Chingjuiwui players na khuiluishitra. Team khani hi kathemla, kapangla yarkahaina, ram khani hili. Free kick. Free kick for Pei. Pei Katamnao Long. Themring. Attack ngaroklaga referee na decision akha mihaora. Yangsangmihaolu, yangsangmidalei. Players kaikha sāzā khangarok leihaoda cooling break la ngasādalei. Kashap eina tangda ngatak khangarok physical kasā hi avoid sāmilu. Team khaniwui khamathā hi respect sākhangarok hi theivāluishitke, display sāmiluishitfulu. Ra out throw hi Chingjuina khuidalei, Peina. 50-50 tāluihaoda. Pei Katamnao Longwui goalkeeper li sākazā leihaira. Umpire bingna yangmikashap chi mathāda yangvāmiluishitranu. Injuries hi sāza khangarok hi khayangbingnala mathei mashāngaimanei. Chingju Khullen kala Pewui khaniwui goalkeeper bing hi athumli pailāk eina goal mazangkhuipaimanei. Nganaplāk kahai keeper mange. Match hi makuprangmada, alung zangmonghaoda kachinei. Team khaniniwui players bing handshake sāmamānda ngareong sāngai shini kachangkhatva. Free kick. Free kick hi keeper li award sālaga. Number 7, Thamring. Number 10, MV. Number 11. Mathālāk kahaiya teamwork nei. Kha offside award sāhaira. Chingju Khullenwui yarshobingli thānkharā senior kasāda Mister John, Mister John malung katunglāk eina yangsangmida lei, coach, manager kasāda. Mister Thamring. Team khaniwui midfield hi mathāngarok haoda ball ngayar khamila yangngai papamei. Number 13. Number 13. Ngavengda lei. Ngavengda lei. Ngapaingaroklaga Chingjuwui defenders bingna ayar kathak shokhaira. Mister Captain li pheili hapno hai kateokha leihaira. Khikha mathāranu. Mister Captain chot sālala ngaklākda lei. Corner kick. Corner kick khuili haora. Pei Katamnao Long, PFC. Attempt sālaga, attempt sālaga goal kick hi Chingjuna khuihaira. Mister MV. Mister Seven na milaga. Mister MV. Mister MV. Nawui ningyāng khung chi ithum, ningyāng makhung chi phaptāya. Nawui ning makathi chili ithumla ngarumda lei. Pena khuisingaira ball. Out throw hi Chingchu player na horkida leiya. Another out throw. Chingchui. Number 3. Mister number 12. MV. MV. Long shoot sāyang kajina. Long shoot sāyang kajina. Zingyat hi leishi mamanda lei. Keeper na mathān thakshangda. Mister Themring. Mathāi, mathāi. Ball chi kathakna haowa. Defender na kathak shangmira. Panglāk eina kathak shangmi kahaina. Out tāhaira. Out throw for Chingchui. Mister 13. Number 17 of Pei. Themring. Themring. Tackle sāngaroklaga disturb sāhaoda. Free kick award sāhaira. Team khanini hi individual khamathā mang machila, teamwork la mathāngarokda khaleina. Mathāngai kathak shangmida. Alungli kathak shangmihaira, Chingchui defender na. Number 3. Ball chi khuitālaga kapangna haowa. Tackle sāngaroklaga, tackle sāngaroklaga, foul award sāhaira. Pei FC na free kick khuira. Pei FC na free kick khuira. Kaphā ngasāngarokda khaleina. Kaphā ngasāngarokda khaleina. Kaphā ngasāngarokda khaleina. Chi mathāmiranu. Players bingna machithāmiranu. Hikathā atamla ngavaiakha kaphā eina kupsangra. Yaruina hi officials bingna decide sāra kaji phap tārumkahai leiya. Captain khanili ningshira. Captain khanili ningshira. Match officials bingli honour sākhami vang ningshira. Kashikha lungli ithum resume sāluihaora. Pāng kaphemisa. Pāng kaphemisa, hikathā shokphalunga decision. Decision award la mikahaina, free kick la mikahaina. Free kick hi Pei katamnao longna khuiluishitra. Haokaphokli, first match, first minute haokaphokli mathālāk eina ngareokahai thāda kupsanglākra ithum. Ringphāhaira. Free kick. Mister number 15. Mister number 15. Mister number 13 na defense sāda lei. Goal kick hi Chingju FC na samphanghaira. Draw eina leida khaleina, yangngailāk eina leida khaleina. Match kakup tharan ithum winner chi theinhaomara. Aruiva ringphālāk eina ngareokhuisa, ringphālāk eina yangkhuisa. Mister number 9, Mister Captain, Captain pana chuimeida ngawaklaga pressure mikahai vang free kick hi Pei FC li mihaira. Substitution darkar sāhaoda. Substitution. Number 6 in. Jersey number 17 out. Zangrāda khalei, shokrāda khalei khani vang phang kaphemisa. Anishiwui khangareo khamathā hi masuitālākla leida lei. Chingchuina pressure tāmi yanglaga. Ball hi out throw na. Out throw. Mathālāk eina goal ithum yangkhuihaira, goal akaship. Aruila theingaifaya. Chingchuiwui number 12 na ball chi kathak shangda. Peina goal kick kathak ura. Thāda Defender bingna ngapaikhuida. Themring. Mister Themring li, Peiwui midfielder li handball sākahaina. Free kick. Chingchui Katamnao Long vangva khare free kick na. Khipāna kathak nikhala? Chiakha mathāpaila. Goal zangshi chiman meiluira. Mathālāk kahai range na. Ball timing chili handball sākahaina. Free kick for Chingchui Khullen. Number 4. Mister MV. Teokha. Defender na teokha disturb sāmikahaina. Out throw li. Teokha makachā leikahai. Number 9. Captain. Pe. Number 6 li mihaira. Ngapaingarokta. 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 Mathālāk eina. Tackle sāngarokta lei. Number 13. Mathāi, tharuk khami chi mathāi. Defender akhana kathak shangmira. Chingju Khullen. Referee na decision mihaira. Free kick hi Pei Katamnao Longna samphangluihaira. Chances hi create sāngarokta khaleina. Mathālāk eina ngareongarokta. Ball hi samphanghaoda ngayarmingarokta khaleina. Disturb kasā leihaoda. Disturb kasā leihaoda award sāhaira. Khaninishi hi chances khuitheingarok haoda. Pangda kathak shangkahaina. Over ball li heading sāngaroklaga. Teokha ngatāngarok kahai leikahaina. Zinghamli face sākhangarokwui problem la leikahaina. Mister Captain of Pei. Match continue sākhavai. Out throw hi. Out throw hi. Chingjuwui captain. Mathāda lei. Mathāda lei. Mister MV. Mister MV. Chiakha khaning theiphalungla. Ball tharusang minus sāmingaroklaga offside tākahaina. Chances khamathā ngaraingarokda lei aruila. Mr. Number 17. Mr. MV. Free kick. Mr. Captain. Mr. Number 8. Kapsangmida. Keeper na tukhuire. Mathāi. Chuilāk kahai heading nei. Thālāk kahai cross nei. Keeper. Ngavenglāk eina tukhuire. Tackle sāngarokda lei. Winger na singda. Mr. 7. Number 14. Continue sāmilu. Continue sāmilu. 4 na mathāda kaklaga long shoot sāyangkahai nei. Mr. Number 10. Mathāi. Number 6. Number 13. Chingjuina collect sākhuire. Thamring, Mr. Thamring. Keeper na tukhuire. Mr. Thamring. Mr. Number 13. Mr. Number 13. Kathaklāka, attempt sālāk china katukhuire. Keeper na tukhuida. Mr. Thamring with the ball. Mr. Thamring with the ball. Mr. Thamring. Mr. Thamring hi. Ball singdalaga out tākahai nei. Goal kick hi Chingjui Khullen na khuire. Team up mathālāk eina singdakahai nei ball chi. Number 23. Number 9. Number 9. Team khanini chi hiyākha ngavengarok phalungla. Thāda lei, captain. Thāi, players bing ningkhangshar leida mayangtāthu chine. Mathāi. Mathāi. Peiwui goalkeeper na chuilāk eina kathā kāmilaga Captain na heading sāshok kahaina. Mr. MV. Mr. Number 12. Mathai. Mathai. Mathālāk eina pass miya. Out ngākshok kahaina. Out throw. Out throw. Out throw hi Te pashina khuihaora. Captain wui pāngli, captain na kathak kāmida. Mr. Themring, Mr. Themring, captain na kathak shangmihaira. Number 7 na ngahomdalaga Pena khuihaira. Mr. MV. Mr. Number 13. Mr. Number 13. Captain khani. Mathāya. Mr. Number 9. Mr. Number 8. Themring. Themring. Mathālāk eina defense sāhaira. Attempt sālaga, deflect sālaga, ngākshoklaga corner kick samphang kahaina. Attempt kasā pashila lungsanlāk eina sākahaina. Kha keeper hila mangazanthuda, defenders bingla mangazanthuda, corner vak mai ngareithui kahaina. Goalkeeper. Heading kasā kala timing chili handball award sāhaina. Free kick. Free kick hi samphangrok mamanda lei. Mr. MV. Mr. MV. Nawui free kick kayākha mathāphalungla? Corner kick makathakranglakha. Corner kick makathakranglakha substitution leidalei. Number 11 shokra. Number 6 zangra, pāng kaphemisa. Final match hi mathālākdalei. Mathālākdalei. Mathāya. Out throw hi Chingchui Katamnao Longna khuira. Mr. MV. Mr. MV. Kui phei mathālākda lei. Goal kick for Pei, Pei Katamnao Long. Thai. Number 12. Number 8. Number. Mathāya, mathāya. Out tāhaira. Chingyuina out throw khuira. Mr. Captain na. Thāda lei. Ball hi kathak ngaroklaga out shokhaira. Out throw. Out throw. Thāda lei. Defender na ngaziplāk eina kathak shangkahaina. Pei with the ball. 7. Mathāya. Goalkeeper li tāshungkahaina. Mr. Thamring. Mr. Thamring. Yangngailākda lei. Mr. Number 7. Tackle sāngaroklaga, tackle sāngaroklaga, sāzingrok haira. Chi attend sāmilu. Cooling break la ngasāluihaira. Zingyat Zingham ithumli mayāda favor sāda lei. Players khaniniwui, team khaniniwui players phasā active sāmeihaora, ngaveng sangluihaora. Atam matang sākahaimanei. Ajawui Indian Standard Time hi shina da theiya. Yangngailāk kahai goal, avava kathak sanglaga. Match mathāakhava atam yongkazat mathei phalungmanei. Minute hangmatiti, 40 minutes ngareo kachinei, chili injury time na zanglaga, added sālaga kupsang kahainei. Kha khangareo mathāhaoda atam hi yongzat thā theikahainei. Captain khani hi Captain khani hi tournament li zangrok haoda decision making la mathālāka. Cooling break leilaga ithum kathāda shokni khala chi yangsei. Final match, Marem Khullen Machiruwui final match ithum witness kasā samphanglāk haira. Mathālāk kahai competitive sālāk kahai team khani final kāda, Chingchui Khullen versus Pei. Ngareolaga goal avava kathak ngarok hainei. Goal chi ithum rewind sāngailāka. Live eina zatmi kahainei. YouTube li yangmipaira. Yaruibing, yaruibing ningkharak masālu. Atam hi ithum, atamli ithumna, atam pān ithumli ngahomda khaleinei. Ithumna singyuida lei. Marem unit wui yarshobing, umpire team bingna kashap chi sālaga yangsangda khaleinei. 40 minutes each ngareo kahainei. Added la sālaga ngareolaga, goal avava mathālāk eina zangroklaga, atam naolāk eina tākahaiwui lungli umpire bing kala mature sālāk kahaiya team captain khani phaptārumlaga penalty shootout vak ithum maingareihaora. Chieina Yaruibingva, ara chivakli pamda khalei, stage vakli pamda khalei yaruibingva ithum penalty shootout atamlila ithumwui pamkhavai chieina thāda yangkhavai sāsa, theiserkhavai sāsa, alungli mazangkhavai chi request sāngaiya. Goalkeeper jiakha mathāda thui, players bing jiakha chances khuikathei mang haoda. Hiva kala kashi vashi. Tao makhamahaiya team chi. Ashina ning makathi samphangra. Athangva yarui yangmamanda ma akhana yuira da phaningsaiya. Kha ara khanini yuiranu kaji chila hāngrāda lei. Goalkeeper khaniwui akho tamngarok shi cha chapchālapai. Goalkeeper khani. Football final hi khamataiya program na da ithum mangāli ngareokahaina. Kala hi kuphailaga kupkasangwui program ithum leifuda lei. Hikathā atam hili stage wui mangāli post shunhaida khalei hila phushokngai, ili block sāda lei. Kakatha kayāngkhangai pana. Penalty shootout hi mapaimakho. Zangkharar mazangkharar leiya. Pei Katamnao Long, Peiwui team na first penalty shootout khuira. Captain na Mister Chinaojana khuikida lei. Jersey number 10. All the best, all the best. Goal zanghaira. Goalkeeper ngavenglāk eina pailāka. Dive sālāka. Mister MV, number 10, prolific sālāk kahaiya striker na. Team, any team, any unit vangva hi threat na, Mister MV hi. Ngavenglāka, heading aphei mathālāk kahaiya forward na. Peiwui goalkeeper na save sāhaira. Ayarvak kathak khavā kasāna. Kha save sāhaira. Mister MV. Mister MV nali pheomipaiya. Na athang kayākha mathāda ngareohailaga. Teammate bing nali kharar kali hānglu. Ithum i zangzangda khararchan sāsa. Number 8 of Pei. Mathāya. Mathālāk eina kathak sanghaira. Kathak sanghaira. Shootout number 4 hi Chingchui Khullen wui number 12 na khuira. 80, 90 minutes ngavenglāk eina ngareokahaiya number 12 na. Mathānāya, mathānāya, mathānāya. Movement kateokhala manguipaimana, goalkeeper bing vangva. Shootout number 5. Jersey number 13. Pe. Mister number 13, Pewui right winger na, mathālāk eina full match ngareokahaiya Yasho na, makazang atam ngavā phalunga. Teammate la leishilāk eina welcome sākhuida lei. Next shootout. Chingchui Khullen wui number 7. Mathānāda kathak sanghaira. Mathānāda kathak sanghaira. Raichāda zatda khalei thāya. Pewui player number 15 na kathak kida leilei. Goalkeeper jiakha mathāda thui, kakathakbing jiakha confidence leilākda, yarui yangda khaleibing mahāngrarlākla honchingching eina leida khaleina. Mathāya, keeper, goalkeeper, phei theilāk eina paikahaina, tai sākahaina. Mister Captain, Chingchui Khullen wui Mister Captain, number 18, Mister Waringambam. Mister Waringambam. Ngaziplāk kahaiya captain na, kala defender na, centre defender. Captain. Captain shoklāka. Captain shoklāka. Celebrate kasāna. Celebrate kasāna, positive sālāk eina khuimilu. Khangareowui celebrate kasāna. Mathālāk eina kathak ngarokta celebrate sāngarokta lei. Number 4, Pe. Mathānāya, mathānāya, mathānāya. Team khaninina, players khanini positive sālāk eina khuingarokta lei. Goal kazangwui celebration positive sālāk eina khuingarokta lei. Game wui sharukna da. Athang haophokli hānghaola. Ningkahaka khani ramna. Kakashunga ram khanina. Number 13. Atam tālāk haira. Kayui, kathi kaho hi leihaoda. Finally, finally, tao hi Chingchui Khullenli machikā thura kha. Kha kakashung khamashit hi khanao atam rāshungda phongshok kachitheiwui vang yangda khaleibingnala ningyāng haira. Ningyāng haira. Team khanini prize samphang unghaora kajipa hina ringphāmiya. Ringphāmida lei, arama ngathumda samphangsei, team khanini. Anaowui chi. Ningshilāk haira, Chingchi Khullen players kala Pewui players. Mathālāk eina ngareomi kahaina. Ningyānglāk eina ngareomi kahaina. Game spirit, discipline khikhala kaji hi nanishiwui eina theikhuihaira. Ringphāngarumda lei. Finalist khanili congratulation mida lei. Rākhara atamli tournament zatsālala nanishiwui ngareo kathei chi display sāmichinglu. Mathāda ngareo vāshungranu kaji chi wish sāda leiya. Match officials bing, ramwui khararnaobing, khaninili, ramwui khaninili, unit khaninili ningshilāk haira support sāmikahai chiwui vang. Team khaninina ningyāng ungkahai thāda, yaruila ningyāng unghai khu. Captain khaninilila, kala teammates binglila ringphālāk haira. Ningshilāk haira, Pe Katamnao Long kala Chingjaroi Khullen Katamnao Long. Nanishi teamna mathālāk eina ngareomi kahai chiwui vang, latluishitda ningkashi phongshokluishitda lei. Kala ajawui winner team, Pe Katamnao Long. Nanishi teamli congratulations kaji hila latluishitda wish sāngaida lei. Aruishiwui match hi kuputa ithumwui program hi resume sālaga continue sāvākhavai sāluishitsei. Arui hi welcome address, introduction and presentation. Hiwui atam hi Kuiru Promise Khongrei Woshi, Chairman VAC, Marem Khullen, ana rākhuimira. Kala chiwui mathangli ithum hi speech khanganā samphangra. Khare sāda Guest of Honor, Kuiru Shimthar Vashum, Awunga Razai Khanao. Kakhaneli aja ishiwui Chief Guest, Kuiru Solomon A Shimray, Awunga Chingjaroi Khullen. Chiwui thili prize distribution hi leira. Leikashiya hili rākazip kahai yaruibing kachivali, arui ishiwui program hi resume sākhavai, haophokluikhavai, continue sāvākhavai hi chishatmiluishitda leiya. Ithumwui program hi haokaphok atamli rāzang kahai hili yaruibing nathumli yaoya eina ungvā masāmiluisei kaji hi hāngngaida leiya. Ithumwui program hi arui welcome address kala introduction and presentation hi Kuiru Promise Khongrei Woshi, Chairman VAC, Marem Khullen, ana atam khuimira. Ithumwui khayāshi kapaiya Kuira Promise Khongrei Woshi, Chairman VAC. Nana introduction, welcome address, introduction and presentation wui atam chi kharā khuimihaoranu. Ami kazipmi, nana havāhon hi sokali rana. Ashama Amsama flag hāngkatana atamda theme song so have mangalang. Hema stage shura phe kungmilu da hoche nada tasatmi kali lei. Kala marema theme song sode da ho, marema member katonga, narona stage ma amang yeshu here, kungmi sersai da hochela, nasama katānana tasatsangmi kali lei. Yarui kachotla chotngarok hairere. Ringkaphāla, ringphāla kahai program atam langsāda lei. Congratulations, Pei Katamnao Long, kala ithumwui Chingjaroi Khullen Katamnao Long. Thanmina atam khami vang ningshihaire. Achonthang date 26th eina haophoklaga aja rāshungda ithumli ringphālāk eina ithumwui ameona hithā, hikathā kaphā atam milaga program mathang mathang zatrāda arui, ara khayākalāk eina khangkahai achonthangwui philan. Arui anao lunshong ithum latluida, khayāshida masotla mila, khangtārumkhavai program, khanao program hi singkakhavai sāsei. Dalani khayāshi khangiya, ithumwui aja valedictory program wui chief guest, maso, Kuirar Solomon A Shimray, Headman Chingjaroi Khullen Village. Kala chief guest li ngasoda, ngayur kharā awui hangva mantri colleagues bing, kala leishiya khayāshipai ithumwui guest of honour, Shimthar Vashum, ningshiya, maremna ichamchamlāk kahai, ngazanlāk kahai program hithāda ngarankahai hiwui lungli ithumwui maso kala guest of honour sāmikhavai ithumna seihā kasā kala kapo mathānthup mayāmida aja rāshungda hithāda program ungshung khangasak chiwui vang latluida Marem Ruichumnao saikora, kala Marem Village Administrative Council colleagues bing, mathun einala, kala ram hiwui awungana thānda ithumwui pipabing, ramli leida khalei society saikorawui mathun einala latluida, ningkashila miluida lei kala nathum, aja nathumna ithumwui program hili mathālāk eina katommida mapung phāngasak haira kaji hi ningkashi latluida phongshokngaida lei, ramwui on behalf eina ningshishihaira kaji hi latluida hāngchiphunngai. Chieina ngasoda, ithumli haokaphokli, ithum hithāda mathālāk eina haophoklaga good beginning. So, work half done kathāda ot manga hithāda mathālāk eina khuirālaga aja akupla manaola rāshung haira. Holy Scripture li kahāng thāda, "My grace is sufficient for thee," kaji thāda ithumli nganao khamiyana lumashan leishi khami chi shappai kaji thāda ithumna khalanga maphāla ithum chiwui khayi chili mashit manoda leikashi chi receive sākatheiya mipha avava la ngasāserkhavai sāsei. Arui, ithumwui matailāk eina, chonthang ithumwui khilali inaugural program li mathālāk einala explain la sāpamhaira, keynote address la chibing chili kazang, chili ngasunlaga aruina shilāk eina akha khani hāngngaiya, tuikhur. Cha, ithumwui matailāk eina machiwui awo ayina hāngrākahai khila phākashok hi, in the first place thāda awo ayina haimi khamaronna khararchan. Hiva phākashok hi Marem phungphāda, Maremwona sākharengli vāphāshoka kajiwui thotchan khararchanli. Kala ithumwui awo ayiwui thotchan khararchanli, atam akhali Tangkhul tuitam kashineli mingpho kapi mayonkahai, misleading historical facts hi khaleiya. Ina hi hāngda khalei kakhalatva, ithum Chingshang, ithum Ramkhongnaina kahāngla lei, confirm kasāla leipapamei. Marem ngo hu chi. Marem awunga fu kaho da chikathā aming chieina Maremwui vānao dala ngavā kajina. Chi pi, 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 pi da kongrali kakhong kasā vānao chi Marem ngo hu chi chiwui khilana da chānsam sāvāya. Kha Tangkhul tuitam kashineli Ojā L Rakuina achālakha kapikahai lairik hi mashungkhui khavai kasā tharan, kakapi author pa hi mahon ngasāthuihaokida, aruila hi subject to rectification na. Marem Rizai vānaomiwui zingri makazangda kapihai leiya lairikli. Kha chi arui ina kahāng thāda, Marem ngo hu chi kaji vānao chithāda, Maremwui vānaola chithāda khaleiwui chili ngasunlaga, mislead sālaga chithāda kapiyonkahai leiya. Ngarai kachā, arui ithumwui Kalhang inishiwui boundary shongli ithumwui Marem ngo shan chi, Marem awungawui sei kahomwui seipong da chithāda original sālāk kahai ithumwui historical accounts, facts hithāda lei, da chithāda history leida khalei ithum kashap eina tangda Ramkhongnai, ithum khanuithot saikora hithāda sapkharum kala traditional culture ithumwui revivalism hili lungsanmeida katom mingarok khavai ching, katom ching mingarok khavai sāngaroksei kaji hila appeal sāngaiya. Leishiya, aja rāngarummi kahaiya, rākatommi kahaiya unit saikorali iwui ringkaphā kala ramwui ringkaphā phongshokluishitda lei. Chieina ngasoda ithumna chingrāda chotlala atam hithāda teomeikha sakmai kachithei hila khuirumluishit khavai sāsei. Ithumwui khayāshi kapaiya, matailāk eina Khuirar Solomon A Shimray, Headman, Chingjaroi Khullen Village na mangā shong akhashi khanganing kāmilu. Yaruina pāng akhashi kathei milu ningshinara. Arui hi avāva eina makhikha luila, aling yuruk, aling soda kharā, awui mantri, VA bing, pipabing, nathumnala akhashi yaruila azak kachithei milu, khanganing kāmilu. Ningshinara. Okay. Thank you. Chieina ngasunlaga ithumwui khayāshi kapaiya Guest of Honor, Shimthar Vashum, Headman Razai Khunou. Kala ali ngasorada awui pipa VA bingnala phonda khanganing kāmilu, ningshinara. Okay. Thank you, ningshi. Chieina chieina ngasolaga phonda athumlila teomeikha ramwui shong eina ishi village organizing committee achuwui, Machiruwui organizing committee wui shong eina pānglanao teomeikha ngarānhaida lei. Chieina rikapta ithumwui khayāshi kapaiya masona nganingkāda apam chirāda kharā khuimilu. Pānglanao hi haklāk eina tekmateilāk eina ngarānkahai maningmanei kha chithāsailala souvenir kala chieina ngasoda ithumwui khamashit khamanao leikashi mataikasanga souvenir ngasāranu kala souvenir hi ina shilai eina pāmihaoge. Marem Khullen Village. Motto na chuikāngasaksa Marem Khullen Machiru Salt Festival 2023, April 26 to 29. 2023. Theme, Awo Ayi Lan. Certificate of our appreciation. This certificate is presented to Kuirar Solomon A. Shimray, Awunga, Chingjaroi Khullen, in grateful recognition for gracing the Marem Khullen Machiru Salt Festival 2023 as the valedictory chief guest. Signed, P.R. Khongreo, Chairman, Village Administrative Council. Signed, Ungpam Lungrano, Awunga, Convener, Organizing Committee. Okay. Mathangli aramwui eina kupta maman haosei. Aruiwui ali ngasoda kharā leikashiya awui sakruma, sequence eina matāluila aming thāda pātā mihaowa, nathumla mangāshong atam mazangkhavai, teomeikha atam manage sāpaikhavai, kashok mihaoli ina pātā mihaoke. T. Victor, Secretary. T. Sylvester, Pipa. R. Chinaochung, Pipa. Tamyo SK, Accountant. Vinod RK, Treasurer. Verison AS, VA member. T. Shangreiso. T. Shangreiso, VA member. Thomas M, VA member. Joyful M, VA member. Jenner RK, VA member. Thishurmi, VA member. S. Songam, Pipa. Khokham A. Shimray, helper. Mataisang T, driver. Hili Chingjaroi hi ngasunkhuilāk haoke. Chingjaroi Youth Organization Chingjaroi Khullenwui einala, anaolamli, ithumli kakatom sāda rāngarummiluida lei Justin Soro, President. Mathayo RK, Secretary. Nathumnala mangāshong hili phonda photo khuipaikhavaila kharāngarummilu. Teolāk kahaiya muffler nao presentation ngasāsāilala, nathumna leikashi kala teonaida machimila, mathānthup receive kasāmilu kaji hi ishi organizing committee wui shong einala hāngchiphunngaiya, phongshokngaiya. Chiwui thili. Hi kupsanglāka. Ningshishihaira nathumna hithāda rāngarumkhami hi. Maremwui vangva mataimeikap kaji atam, aman sakmeikap kaji atam ngasāya. Marem is in debt to Chingjaroi Khullen village headman as well as and his team. Awui team li ngasokharā nathum saikora ningshishihaira kaji hi latluida hāngchiphunluishitngaida lei. Check. Thank you, thank you very much. Now, ara mathangli ithumwui khayāshi kapaiya guest of honor, Headman ithumwui awunga Shimthar Vashum, anala mangā shongrālaga awui team honda ali ngasokharā VA awui sakrumabing, ina aming thāda pātāmi haomakei. VS Thomas Mantri, VS Malungring VA, VS Pius VA, S Mingmayang VA, VS Washington VA. Nathumna mangā shong honda khila kasāmilu. Ithumwui souvenir nao hi guest of honor katongali mangarinrar thura kha ta sāilala, malungvāt masāmilu. Hi aruina teomeikha pātāmi haoke. Marem Khullen Machiru Salt Festival 2023, April 26 to 29, TM Awo Ayilan. Certificate of Appreciation. This certificate of appreciation is presented in recognition of your valuable contribution towards the successful celebration of the Marem Khullen Machiru 2023. Signed, Chief Guest Dr. Loho S Pfoze, Member of Parliament, Lok Sabha, 2nd Outer Manipur. Signed, Ningnung Kamkar, Secretary, Organizing Committee, Marem Machiru 2023. Hi leishilāk eina ithum Organizing Committee mathun eina ithum khilana present sāmida khaleina. Awungana kharā, kharā. Presentation hi khami atam sāra, aruina pāng kaphā mise. Chieina ngasoda awui VA bingla, bingwuila khang, pānglan chi khangarān milu. Pa hi ini, pa hi khala sak bos. Han, kap kali da. Mo mi. Yes. Ishi Rizai Khunou awungali ngasokharā athumnala hili leiakha, stage shong kharā mishi chi ningshilākra. Malungring VA, Mingmayang VA, VS Washington, nathumnala akhon hi shākha, hishong stage vā kharā milu, ningshilākra. Atam management sāpai khavaiwui vang ngarai mamanda, ithum mathang pānglan milui khavai sākei. Thāda hi eina haophok haomakei ithumwui YouTuber day one eina chotlāk eina khila sāmi, chotnāmi kahai, ishi katamnao longlila, kala ithumwui media apong kachungkhali coverage sāngachonmi kahaiya Mr. Roviso. Mr. Roviso nanala akhon hi shākha stage vā teolāk kahai ithumwui organizing committee na ngarān kahai present nao hi kharā khuimilu, pānglan nao hi. Thank you very much. Nana committed sālāk eina ithumwui vang chigatmida khalei saikora chiwui sakmai acknowledge kasā sāda hi gift nao hi khamina. Teonai machimilu. Naoda hakmei mathāmeida ngarānmi khavaila sāluike. Ishi. Ma, arui Rizaiwui VA. Ashi kathum hi ayarli pamthui kahaina nei. Ngarānmi pa. Okay, now Ara mathang mathang program li ithumna chiham chihānlaga ramwui program hili khila ungshungpaimei khavai da chihānlaga mathānthup athumna sārāmi kahai, chiwui vang ithumwui comperes bingli teomeikha ishi organizing committee wui shong eina teolāk kahai ki, present nao sāngai, pānglan sāngai lei nathumnala khokkha sāda, hishong stage shong khakāmilu, ningshilākra. Comperes bing, nashi katonga chi shongli photo session wui vangla khangarummilākalu, ningshilākra. Ai, hāngda, ami tu kap, host solo ken. Ran. Okay, tu nang ran na. Chiwui thili ara. Kap na mai, moment. Ara, ishi, ngateida makhuimilu. Wait, matailāk hili, hi paire, chairperson, Marem Khullen Shanao Long. Na kala nawui team na thānlaga day one haokaphok eina chikatrāmi kahai, chotrāmi kahai saikora chiwui vang Marem, aja organizing committee wui shong eina teolāk kahai pānglan nao hi mida lei. Chiwui thili. Next. Marem Katamnao Longwui President. Katongali mangarinmirar sālala ithumwui khanuithot Marem Katamnao Long saikorawui mathun eina ali khami hi youth member Katamnao Long saikorali khamina da khuimilu hi. Chotchānglāk eina, ever since, machiru phanit hi sāsa kajiwui eina haophoklaga Shanao Long youth na makhokmilaga, kayākha mashun ngayā mapi zanla chikatmirā kahaina chiwui acknowledgement sāsāda khamina. Okay, ningshishiyare. Kala chiwui thili ithumwui media partners, media coverage sāmida khalei, nashi team la teolāk kahaiya gift hila, hi kharā ngarānkhuimilu. Nashi mati haida chang. How many of you? Thāda kaumlu. Ishi stage shong, nashi camera chi haisālaga hunga. Hiva pānglan nao chi kakakhuimilu, ningshishihaira, nathumna. Ithumwui aja program ka saikora hi mapung phākhangasakna. Nathumli mataimeida Varena sokhami langsāranu. Athumwui mai eina, athumwui through eina, ithumwui khila hi aja. Ningshishihaira, nathumwui efforts, nathumna khuikhami pain, chotchānglāk eina sākhami chiwui manga eina ithumwui ajawui program hiwui memory saikora hi azak eina akhama TV eina lapai, in any form of documentation, khila, ithumwui akhamawui souvenir, memory la ngasāki kajina, ningshishihaira, latluida nathumli chi ram organizing committee wui shong eina hāngchiphunli lei. Ara next, ithumwui aja masoli ithumwui khila program hili, ithumwui khararnao, ramwui khararnao akha sāda, ithumwui khilali hokharai khamiya. Ishāwo khanao thei thumnao, anala, ishi organizing committee shong eina teomeikha ngarānhaida khalei hi kharang ngarānkhuimilu. Wa na tik stu mo. Ningshi share. Hi teolāk kahaiya ishi khilawui pānglan sālala leishilāk eina kakhuimilu. O, ningshi share. Ara, nextly, ishi organizing committee. Ishili, ishi khalatta sākhuiya da ngateida makhuimilu, yaruina, kha ishila chotchanglāk eina, ishiwui convener na thānlaga ishi committee saikora hi chotlāk eina, khila sākahaina chieina ishi committee amingla mapātālala hada, mangāshong katongana kharāmisālu kaji hi pongaida lei, ishi committee members bing mangāshong katong kharā nganingmisālu. Chotlāk eina hithāda ithum hasi haramda struggle sālaga, ithumna hotnarākahai, chiwui khila sāda teomeikha pānglannao hi memory sāda. Ha. Mister Kuirar Yung, R Yung, Kuirar K Peter, K Elvis, S, ishi hili leida khalei committee bing saikora kharā ngarummisālu ithumwui photo khilawui vang einala. Ha. Pepa mo. R Yung, K Peter, leikha Kharangbam Vashum, Vashumwui pipa, kala ishi executive Ungleng Ramyo, HW Kanrei, T Somi hili leikha photo khilali ngarumpai khavai kazangmilu, ningshilākra. Khavao khon ishākha, ishi committee member arui hili leikha kharā ngarummilāklu. Stage shong. Pemo. Ai, lu. Khangtim le. KN Ramyo. HW Ungleng. Makpi tuituila. K Elvis. T Somi. Nathumna khon hi shākha, khathakmeida ithumwui stage shong rāmisi ja ningshilākra. R Yung. Maliluko. R Mishivam. R Mishivam. Ronruwui pipa. Hi ishi committee. Okay. Thākha ishi makapeibing chi ishi sākhuinaoke. Arui leida khaleibing. Hibing hi khuihai sāsa. Thank you. Okay. Take it, take it. Ishi committee members bingli ningshi shihaira. Ishi hi, hiwui program wui eina chat chat eina sāngarumrā kahaina. Khangamala chat chat einala ngamungroklaga rāshum kahaina. Kha Varewui lukhamashan leishi manga eina aja hi hen tangda hithāda peacefully, successfully conclude kasā samkaphang program akhala ngasāi. Vareli chiwui vang mataimeida ningshi. Arui ithum Chili ithumwui khila chili machi ngasoda khila sāki kajina kha arui hili ngazeehaoda maphungrāthura. Ashama program wui thili ngarānkhavai sānaoke, committee members kachivali. Chieina ithum hi never the perfect, thāda ithumwui, thāda perfection kaji maleirarthu kajida program li, ayavali, thāda chithat kahai, teomamei, vāt kahai hi leichinghaowa kala leishonhaowa. Day one li khila sāmiki kaji zakmai chitheira, machitheila rākahai akha khani chithat kahaila khalei chieina ithum ram Marem khuili, khuwui organs, department leida khalei akha khanili, arui ithumwui yaruili azak chitheimingaiya chieina, ina ming khila kasā eina present makhikhalala, nganingkhavai pam chi, achichāwui pam chieina khanganing kāmilu. Yo, acho mi ma. Okay. Anyway, rikapta ram hiwui ithumwui Assembly Secretariat, Assembly Affairs wui Speaker R Mingayung. R Mingayung. Ana leikha stage shong hili zakmai chitheingaiya, kharāmishi chi ningshilākra. R Mingayung, Speaker, Assembly Affairs, Marem Khullen Village. Okay, arui a hi hili present masāthura. Kakhaneli, Deputy Speaker K Kazipmi. No, chom hi hum. Ha? Okay, arui present masāthura. Assembly Secretary K Wariso. Kusikul maro hum reo. Okay. K Wariso achāva hili pamshi chi zakmai chitheimingai kajina kala Joint Secretary Assembly Affairs K Soraingam. Okay, ala maleithura arui chang hi. Chieina ithumwui ram hiwui mashun makhui judiciary li guardian sāmibing khararnao akha khanili zakmai chitheingaiya, ithumwui K Solomon. Miss Solomon, sulu. Ningthu. K Solomon ithumwui Deputy Chief Judge. Khikha maleimana arui a hili present masāthura. Kala judge member bing kathum, eina kathum leifiya chi VS Shimray. Malem. Hili mazangthura arui present masāthura. T Ningdam. Ningdam Thumnao. T Ningdam. Okay, judge member na. Kala K Varemi. K Varemi hi ana ithumwui judge member sāda khaleina. Ithumwui judiciary li. Athum katonga present masārarthu chithālala pānglan chi thāda mathangli khila sāmikhavai sāuke. Now. Ha, oh. Shulo, ni. Mai, sorry. Okay, ningshihaira. Katonga judge katonga mangarumrasālala ana, ashi, judge bing saikorawui mathunna ana rākhuimikahai chi ningshihaira. Arui, chieina ngasoda, ithumwui organs khilali, Election Commission, Election Commission, K Yarngam. K Yarngam nana hili leikha stage vā kharāmilu. Okay. Anyway, next, K Ringphā. Maran. Okay, thāda pātālaga khila sai nao, maleithura. K Ketiwan, athum hina ithumwui Election Commission na sāda sāmida khaleina aruirui. Chieina, arui naomeikapta hili ithumwui arui tournament hiwui winner. Teolāk kahai prize na. Congratulations, Pei Katamnao Long. Arui ishina organizing committee na teolāk kahai ngarān kahai prize nao hi ithumwui khayāshi kapaiya masona panglan sāmiranu. Pei Katamnao Long, in the days to come, greater heights kala exemplary sākhamei, kashung khameiya khangareoli chungmeida exemplary kasā team ngasāranu. We wish you all the best. Please. Ithumwui masona panglan nao chi. Ithumwui aruiwui khayāshi kapaiya valedictory chief guest na panglan chi sāmiranu. Okay. Hi teolāk kahaiya prize na, just rupees 30,000. Hi ithum organizing committee wui shong eina, ithumwui contribution, collective contribution eina teolāk kahai prize na chithā sālala chithāda leishilāk eina accept kasāmilu kaji hi hāngchiphunngaiya ishi organizing committee shong eina. Now, ngarai kacha, ningshishihaira arui ithumwui, ara kakhaneli ithumwui runners up. Runners up. Ithum Chingjaroi Katamnao Longna ngarai kacha, aruiwui prize hi teolāk sālala chi kharā ngarānkhuimilu shong. Okay, arui ithumwui runners up wui prize hi 15,000 na. Teolāka kha thālala hi mathānthup kakhuimilu. Hi eina ngasoda ithumwui individual wui teomeikha appreciation, acknowledgement. Akha khani leidalei hi ina pāshok khami player bing hina kharā khuimilu. Player of the tournament, Worei Ngambam, Chingjaroi. Chingjaroi Khullen Katamnao Long. Ana player of the tournament, ajawui, machiruwui tournament wui player akha sāda teolāk kahai prize nao hila envelope nao hi kakhuimilu ningshilāka. Okay. Ningshihaira. Next. Top scorer. Ajawui match hiwui top scorer hi Rinhor. Rinhor Chingjaroi. Oh, wait, wait, wait. Sorry, sorry, sorry. A blunder mistake. Chinaocha Pei Katamnao Long. Sorry, sorry, ina best keeper pa pāthuikahaina. Okay, okay. Thank you. Cho. Okay, ningshihaira. Next. Best keeper Rinhor Chingjaroi kajina. Best keeper pa pāshok thuikahaina. Sorry, excuse me. Okay, thank you everyone. Arui introduction presentation nao hi hina vai sāki, mathang mathang khila sākhavai sāki ithum thanmibingli, comperes bingli ningshishihaira, tammi vang. Ningshilāk haira, Marem VAC wui chairman li. Ara ithumna next speech nganākhavai sāsa. Speech chi machaoranglakha ithumwui ringkaphā announcement akha sāmiluishit haoka. Aja hili Phek Youth Organizing Committee na rāngarumkhami, rākatomkhami mang maningla, pheisā einala rupees 6,000 hi, sorry, 5,000 hi rāchigatmida lei, present sāmida lei, Phek organizing, sorry, Phek Youth Organizing Committee bingwui vang akhashida ithumna pāng kaphemisa. Kala chili ngasoda akha hāngmilāk haoka, athangwui individual prize mida khalei chi, Maremwui ninghaklāk kahai yarsho kathumna donate sākhamina, athum kathum china rupees 1,000 each hi kashiva maleila ninghaklāk eina donate sāmilaga players bingli ngarānmishapda khaleina. Athumbing chiya number 1 li K Mayosing, number 2 li K Lakmong, number 3 li HW Pamching. Yaruina athumwui vangla akhashida pāng kaphemisa. Ara ithumna speech hi nganāngarumkhavai sāsa. Khare sāda ithumwui guest of honour Kuiru Shimthar Vashum, awunga Razai Khunona atam kakhuimiranu. Ithumwui leikashiya, khayāshi khangaiya Chief Guest, Mister Solomon, Headman, Changchar Khullen. Akhok shinai tu chithāva. Kala langmeida, ali ngayurda khaleiya hāngvanaobing, ojā ngarā, ram hiwui awunga, chairman, langmeida pastor, youth president, Shanao Long president, aja phanitwui office bearer bing, langmeida leikashiya, aruiwui program hili rāngarommida khalei yarui saikora. Aja khikha maninglala, ngachānlāk sālala, ilila, iwui hāngvali ngasoda, nathumna hithāthā phāmeikap kaji program li rāzangmi khavai hokhami chitheilaga, iwui ningli ringkaphā kachungkha phongshoka. Chieina ngasoda ithumwui program ungshung khangasaka Varivarali ningshi. Matailāk eina arui Thanmivana atam khamiwui vang Thanmivalila ningshi. Ina atam kasāngkha makhuimara. Shampat eina ithumwui khayāshi kapaiya Chief Guest li escort akha sāda ngaso kharāmei. Hithāda phākhamataiya atam pung pulpit khuikhavai iwui ningli maleisāmana. Kha kasuirak eina hithāda atam chakā khamiwui vang tuikhur khani kathum mang iwui ningkashi tui hāngshoklaga tangkhavai sāsa. Aja okathuina hiyākha reingasang kahai hiwui alungli Marem khu hina khangareo khangahān hila raikasongwui apongli mangā vālāk eina okathuina zatda khalei hi theilaga, aja free play organize sāmilaga, hithāda mayar ngalābingli mathān thupthup rālaga, rāngareo ngasakda khalei hi theilaga, iwui ningli ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Hi Marem khuna phālāk kahaiya ot mangā kahak akha khuihaira kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda aja ithumwui okathui hina raikasang athishurda ithumwui khubing tarākha raisang mamanda lei. Ithumwui kharing kharak, mathāsang mamanda lei. Ithumwui khipān rampān, church, society, ithum mathā mamanda lei. Hi okathuiwui raikasangwui matek akha sāda ithumla mangākhuida lei kaji hi hāngngai. Aja hithāda ithumwui raikasangwui alungli, ithumwui individual wui kharing kharak hithāda ngason yanglaga, khanuithotwui shongza ithum mathāmeikhar eina tāthaira. Ithumwui shimpān rampān shim mathālāk haira, church mathālāk haira, individual wui shim ngashan khayang tharan mathālāk haira. Chi raikasangwui sharuk hi ithumna samphangda lei kaji hi shānkhui. Ithum hiyākha raisang kahaiwui alung hili, aja khanuithotwui shongza hili, ithumwui achā awo ayiwui ngashan shimān mamān haira. Ithumwui hangva wungnaowui sharpahor shimān mamān haira, ngachān mamān haira. Hiyākha raisang kahai khanuithot ithumwui shongza hili, khanuithotbingna awo ayiwui ngashan hi mashimān khavai, history research sālaga awo ayiwui ngashan hi ithum mathālāk eina phākhuida mayon khavai sāsa. Ithum khanuithotbing mamahon theithura. Ithum khanuithotbing haola masā theithura. Hi kachiwui eina rākhala? Khanuithot ithum lairik themlāk kahaiya, computer age li ringda khaleiya khanuithot ithumbing hina neglectism chokchai kahaiwui vāngra da khui. Chieina leida khaleiya khanuithot katamnaobing, ithum okathuiwui raikasang hili ngasungshap khavai, phāmeida mathāmeida sākhavai, awo ayiwui ngashan hila ithum mathang mathang history research sālaga, mathālāk eina, mathāhaira machila mathāmeida history research sālaga mayon khavai sāsa kaji hila hāngngai. Aja Madam Khui hina phāmatailāk kahaiya, awo ayina phāshok kahaiya machir phanit mayonda khalei hi theilaga ringphāya. Hi Madamna sākakhui lammet maningmana. Varivarāwui sokhami kho, Varivarāwui lammet kho. Aja khanuithot ithumna awo ayina phāshokmi kahaiya, mathālāk kahaiya machi hi ithum, ithumwui machi rumkhom masā mathāla khona painting eina herhaira kho. Hi khiwui vāng to? Hi khiwui vāng khala? Khanuithot ithumna pailekta okthui kahaiwui vāngna. Achālakha awo ayi thotli machi kaji hi aman saklāka. Phākhamataiya akhana. Athumwui kharing kharakli machi langlaga, ringlaga okthui kajina. Aja khanuithot ithumna awo ayina sāmi kahaiya, phāshok kahaiya, Varivarāna mikahai lan chi aja ithumna phainai sāhailaga, ithum khikhala da aman kasak chi matheila ringda lei. Ishāwowui thotli athum machi hāngkhavai ham chi Imphalli apheina tālaga, mariham chi aphongkhuilaga ungkhalangna. Aja khanuithot ithumna aja tāra, akhama kaora, chila masāngailuimana. Khiwui vāng? Ithum ngachāng makathuda, ithum kasat khalat, awo ayina mikahaiya, phāshok kahaiya lan chi, chiwui aman kasak value chi khanuithot ithumna ngachāng makathuda chaora, ithum sāshimān mamānda lei. Achālakha awo ayiwui thotli machi hi arina. Sorkarwui machi unglala athum maloshaimana. Kachiwui vāng? Ima ramwui hao machi, hao machi haokho. Hao machi hina kathat katongali rai jihaoda, mariham chili hānghailaga, thengnanaili bottle akha khani khuihaora, haihaora, phāra haihaora. Kha akashan kakazā tharan, machira chi neora kashanli, mai pahaira, raihaora. Khoksao kasarnaobing khoksao kazāra, machira chi taira, raihaora. Kachiwui vang, athumwui faith, athumwui shitkasang khaleiwui vang eina. Machira, athumwui kharok kakazā, tonsir kakazā, katonga machira chi teteomang chieina raihaora. Da phālāk kahaiya, ithumli Varivarana mikahaiya lemmet akha kho. Chieina aja khanuithot ithumbingnala theiki kachipana, ari machi kaji hi arilāk. Arui sinus, anatangli sinus kathat kashi kho, maraimana, ari maleimana. Machi chili hui naihailaga, manathailaga, eye drop chi, natangli khani kathumshida, thangkhali khanishi, or kathumshi, hapta akha sanglu, raihaora. Aman sālāk kahaiya, Varivarana mikahaiya, ithumwui machiru hi, ithum khanuithotbingna mashichanna chithāda herkahai chi maphāthura. Chi theihaoda, aja Marem Awungana thānda, Marem Chairman Hall-na thānda, hithāda phāmeikap kaji program singkatda khalei hi theilaga, ningshishiya, mathānaya kaji hi hāngra. Hili ina matuikhavai atu ata tarākha maleimana. Ithumwui leikashiya Ojā Solomonli sampat eina i ngasokharā kho. Sāhaoda hithāda sāra, oi tāra kaji iwui ningli maleisāmana. Kha nathumna hithāda yaruiwui platform milaga matui khangasak hiwui vang ningshihaira. Iwui hangvabingli kala ili nathumna pānlanlo, mathālāk eina sāmihaira. Ithumva khangachāna ram, kateowa ram sāhaoda, chikathā thāwui vangla khikha preparation masāmana. Kha khikha maninglala, teolāk kahai envelope nao hi mira, ishi khayāshi kapaiya ram hiwui awungana kharā khuimilu. Ta iya hina tanghaora, ningshihaira. Ojāli ningshilāk haira, mathālāk eina kasatsangmi kahai chiwui vang, kala machiwui kankhana, hao machi shikachinwui kankhanawui maramli lam mathālāk eina hāngmihaira. Arui ithumna speech wui kakhane sāda aja ithum valedictory ceremony wui chief guest, Kuiru Solomon A Shimray, Awunga Chingjaroi Khullenna atam kharā khuimiranu. Marem Khullenwui awunga, amei wungpam, Lungranu, kala Marem Khullenwui achonkhar, kha hiwui Administrative Council wui Chairman, Ojā Promise Khongreiwo, kala awui council members bing, Machiru Salt Festival wui organizing committee, kala ram hiwui katamnaowui kathāna, youth wui kathāna, kala shanao longwui kathānabing, khararnaobing, kala avangarābing, yaron ngalābing, ramnaobing, rimeithuida hikathā hakmahālāk kahai phanit hiwui valedictory maso chief guest sāmikhavai da sangkhamiwui vang, kha hili kala organizing committee li kala ram kha hiwui awungali, richumnao nathum katongali ningkashi midalei. Kala amei kharar Shimthar, Vashum, Ritsai Khunaowui awunga, ana guest of honour sāmida ili ngasoda rākhami vang, nali kala nawui hangva mantri pipabingli, lila ningkashi hi mingaidalei. Hina ngasoda Chingjaroi Khunou awunga, amei ngazek, O Chingjaroi CV wui awunga, amei Raizar, ani khanila achāva ngasoshang sāda leikasāna, kha aniwui ot kasak leikahaiwui vang ani mashangrarthu kajina. Chithāsai chila aniwui salam, aniwui mamalai kapai ningkashi tui chila kahāngmilu kaji hila hāngchiphundalei. Khare sāda Machiru Festival, Machiru Salt Festival da mayonda khalei hili, Marem kha hina hiyākha khokkha yangkha sālaga mapung phālāk eina ranyei katonga sākhuida hiyākha hakmahālāk, tekmateilāk eina sākakhui, sākhui kashap hili nathum ramnao katonga, kathānabing, kala organizing committee bing nathum katongali masotmidalei. Khangazana ili valedictory chief guest sāmilu da approach kasā tharan, iwui vang saklāk kahai ngasai. Kha thāsai chila, o, khongnai, khu khongnai, thari ngarumda kasā, achā awo ayiwui atamli, Chingjui eina Marem hi thari sāi chikho, chihaokida nana sāmi phalunglu da rākahāngwui vang, hānglui hānglui kaji tharan ila, ngkai kajila mahāngpaithuda, ei kaji chi khamayā chi misanglaga i hithāda rākhanganing ngasādalei, rākhanganingnei. Kala ina history chiyākha theikhavāla maningmanei. Kha khararnaobingli khangahān tharan, Marem eina Chingjui thari kasā hili, khare awo ayi thotwui eina aja rāshungda, khikha khon kazār, bera shokngaroklaga, rai sāngaroklaga, sākhangarok leikahai otshot khikha maleilākmana, chingri eina khongnai sārākahai, khongnai khu ngasāngaroka kaji hi khararnaonala hāngpapamma. Chithākhamei eina ajala, akhamala, ara azāwui thotlila, hithāda chingri eina khu khani hiwui nganai ngashik, leishi khangarok kaji hi leilaga okthuivāsa kaji hi hāngkhangaina. Ili hithāda valedictory chief guest sāngasakda khalei hi ram khu hi khaniwui lungli leishi khangarok khaleiwui vang ili sākhangasakna kaji hi shānkhuiya. Chiwui vang ningshi matailāka, kala hiwui leikashi, leishi khangarokwui akhara hi machatngasakhaisa, kala chingri eina pānkhangarok, okthuikhangarok, pamkhangarum kaji hi sāsa kaji hi hāngluishitngai. Awo ayi, khare awo ayiwui thotli machi hithāda semsai, chithāsai hithāsai kajila kachungkhala ithumva matheipapamthura. Ithum rarkakā eina dukanli samphang machi chieina shichinkākahai kathāna. Awo ayiwui thotpaliva ithum ngaleili leida khalei machi hi shailaga okthui kasāna, ringkasāna. Kha ithumna thuikatheipali achākha matheithukida hiwui history, hiwui khararchan kaji hila chākha hāngkashapla maleithura. Kha ithum i Imphalli lairik tamlaga pamkasā atam tharan, mapaowui khararnao akhana, mapao khararnao akhana Imphalli ithum shim akhali pamngarumsāda hānga. Khikhanao khala kaji eina Chingjaroinaona kaji tharan, ya, ithumva naramvākwui machi hi ithum unglokhui ungphungkhuilaga chithāda aman saklāk eina shichinsākhu kaji hi kahāng chi shai. Chithāda khu khangatei, ram khangateina kahaolāk kahai lan kaji hi ithumwuili leida khaleina. Tamkakhui, shikakhuila tarākha leipapamhaira. Ithumwui resource, ithumwui lan awo ayina, kasā khavāna, amiyowana lumashanmida, ithumli, nathum hili okthuilu, nathumwui ngalei ngasārakho da rāchipamkahai apam hili ithumwui lan sakmathui, sakmeithui kaji lan akha ngasāda leida khalei ithumna awo ayina sākasā chi horhailaga, haihailaga, company bing, o dukanli samphangda khalei otyurbingpa ithumna china convenience sāmeihaowa, china machotmeimana jihaokida chi aman shoksālala, aman tingsālala, chipa chi ithumna ngahomthuihaowa, chipa chi ithumna loshaithuihaowa. Kha ara ithum themthangkhamei hila chungsang mamanda leidalei. Chiwui alungli ithumna ithumwui resource, lan, awo ayiwui lan hithāda leida khalei hi ithum hithāda mahaipaimana. Ithum hi revive sākhuiluishit phalungra. Ithum hiwui aman kasak hi theilaga ithum sustainable sālāk kahai apong eina ithum shichinrali kaji hi theikhuida, hithāda ithum khalattawui resource leida khalei hi develop sākhui khavai apong phāda khalei kaji hili ithum katongana, Tangkhul katonga, o kala Tangkhul katonga machisai jilala, Raphei luiramli leida khalei ithum hi, kha wung hibing hina support sālaga, katomlaga, encourage sāngaroklaga, hi hi develop, government lila approach sākapai chila sālaga develop sākhuilaga ithumwuili leida khalei resource hi kashichin tharan, lan hi ayarli mashokhaila ithumwuili leiki kajina. Hiwui apong hi mashoila, ithumwui ming aning sāmida khaleibing, MP bing ranu, o MLA bing ranu, kala khangatei competent authorities khangateibingnala yangsangmilākra kajila shitkasang leipapamda lei. Kala chiwui alungli hithāda ithumwui lan leida khalei hi develop sākhuilaga, ithumwui khamathā aman kasak kaji hi leilāk, leichaohaokida, hi hila ithum apam khangateilila yorkashok tharan, yorkakhui tharan, chiwui lan, chiwui lan kazipkhuiki kaji hiva leipapam kajina, leiphalungki kajina, kaji hi shitsangai. Ina sāngdala mamatuivāluimara. Machiwui phanit kaji hi ngarumlaga football tournament wui mong einala rungkhamiwui vang masotmingailākda lei. Hithāda ram khongnaiwui khangashik, zakmai thei khangarok, kala chiwui alungli leishingarokta otsak rumlaga okthuivākhavai kajiwui ningrin hi leilaga, hiwui factor element part akhala zanglaga organize sākakhui kaji hila masotmingailākda lei. Kala aja khanaowa zimiksho hili Peh Katamnao Long kala Chingchui Khullenwui Katamnao Long, aniwui team khani hiwui football khangareo yangkakhui chila ithum katongali ringphānā ngasakhaira, penhaira, yuikakhui chimangnala maningmana, spirit leilāk eina khangareo, kala hiyākha ngareo theihailalamu, ithumla kaji hi theikhuida chiwui kapen, chiwui ningyāng khaung kaji hila tarākha lei, ringphānaira, hili themmeida, hili mathāmeida ngareoshapkhavai kaji hila sāngasakngai. Khangatei khangatei zakkashi apongpali mazathaila hikathā healthy kasā, mathākhamei apong eina compete sāngaroklaga kahor kaji hi khuirākhavai, reikasang kaji khuirākhavai kaji hi sāngasakngai. Jishuna hāngkahai thāla, "You are the light of the earth. You are the salt of the earth and light of the world," jikahai thāla, Bible kachungkhala katheila maningmana, theology tamkahai mila maningmana, kha theology, good theology khalei hi nawui ning phaning chila mathāpapamra kaji hila leipapamhaokida hiwui maram hili kateokha hānglaga ila tangaomara. Machiwui festival sāda khalei lung hili, Jishuna awui sākhangathabingli tamkachithei chitharan, nathum okathuiwui machina kala okathui kahorna kaji hina. Machi hina awui katum hi shimānhaiakha khi kanaora, horhaowa, horhailaga mina shangda kasāli mina nai kacham zathaimana. Nawui katum chi mashimān ngasakailu kaji hi hāngngaida lei. Machi phanit sāhaokida, na i Vareshi akha sāda khamathāwui apongli Jishu Khristana sāngasak khangai, tamchithei kahai, chiwui athishurda zatlaga Varivarāwui wungram, chingri kahai, leikashina pemting kahai, kala khamathā kaphā china puiting pemtha pemtaida okthui kapai apam semki kaji hi na i okathuiwui machina kaji thādala, na ina chiwui vang ot sālaga Varewui wungram hi semkā khavai, na iwui responsibility, na iwui ot ngarut lei kaji hi theikhui ngasakngai. Hi kahāng eina i tanghaoki, ningshinaira. Ningshilāk haira ithumwui khayāshi kapaiya Masowona mathālāk eina leikashiwui tui eina kasatsangmi kahai chiwui vang. Athang ithumwui khayāshi kapaiya guest of honour, ana leishilāk eina rāngarum khami mang machila, chili ngarumda Thāda khikha maningmana kha, hiyākha ithumli leishilāk eina ili hokhami vang kala Chingchui Hangawungnaobingli hokhami vang ningshinai, kala ithumli pānglan sāmi kahai, yākha ithumna mamirarmara, nathumna Marem khana, Marem ramnaona leikashi chithei kahai, chi ithumla kateokha, chiwui aman yākha makāsai chila kateokha machitheiakha, ithumla maringphārarmara kajina kateokha mang ithumla, ithumwui shong eina, iwui shong einala kala iram Chingchui Khullenwui Hangawui shong einala kateokha ningkashi chitheingaida lei. Ram hiwui amei kharar, amei wungpam, nana kashok ngarānmilu. Ningshilāk haira, ishiwui Masowui presentation chiwui vang. Athangwui chi hāngmiluishitke, ithumwui athang chi, guest of honour sāmi kahai, Ruzai Khuinowui awunga ningshi kachangkhatta, nana rāngarum khami mang machila, lan einala chigatmida khalei, present sāmida khalei chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ruzai Khuinowui awungana rupees 10,000 hi present sāmida khaleina, yaruina kashida pāng kaphemiluishitsa. Arui ithumwui program mathang hi matāchaoranglakha, aja final match ngareomi kahai team khanili, Marem Ruwui, Machi Ruwui Organizing Committee wui shong eina, nani khanishi team li ningkashi ringkaphā phongkashok sāda, kala Marem Machi Ru hili rāzanglaga, phaningung khangarok, leishi khangarokwui mayuk sāda otramnao kateokha ngarānmingaida leiya. Chieina aja team ngareomi kahai team khani khare sāda, Ajawui runners up team, Chingjaroi Khullen Katamnao Long shong eina mi akhana kharshok ngaranmiranu, kala hiwui owner hi iramwui awunga Ojā Wungpamli chihānmihaoke. Sāpaiakha mi khani kathumla khuishokmilu cho. Ishi ot hi ritlāk eina sangmiki kajina. Ringkaphā ningkashi hi ningyāng unghaira kaji hi ritlāk eina kakhang ungmihaolu, kala ramnaobinglila salam unghāngmilu. Kala ajawui match wui runners up wui vang, yaruina latluishitta apāng panglāk eina kapemisa. Kala hiwui mathangli, ajawui winner team, Pei Youth Organization, nashinala mangā hili shoklaga ishiwui leikashi pānglan hi khuishok ngarankhuimilu. Kala yaruinala latluishitta, a big round of applause for the winner team, Pei Youth Organization. Ningshilāk haira, ishiwui awungali. Ara ithumna mathangwui program hi zatngarumkhavai sāsa. Ishiwui hi ara secretarial report hi Kuiru Ninganung Kamkuru, Secretary Organizing Committee na atam rākhuimiranu. Atam hi tight sāhaira. Khayāshikpaiya Meikhar Solomon, Chingjaroi Khullen awunga, ajawui maso, kala guest of honour, amei, awunga, amei Simthar awunga, Ruichai Khuno, lingsoda kazipkahai yarui, aja majiruwui kasā secretary report hina brief eina chitheimida lei. Marem Khullenwui khare majiru maji phanit hi 26 to 29 April 2023. Awo ayi lan kaji team hili rinlaga khamayonwui kasā report chitheimida lei. 26 April 2028, welcome service hi local church li khuiruma, chili Kuiru Ningthar Tumnao, co-convener, organizing committee, ajawui majiru, ana welcome address khuimiya, kala Kuiru Solomon Khongrei OC, Deputy Chief Judge, Judiciary Marem, na greeting tui matuimida, ringphālāk eina service kupsanga. 27 April 2023, aja Marem Khullenwui khare majiru hili, ramna tarung kathum shunna kala stage kathum sema. Hili ithumna khayāshikpaiya Kuiru I K Muivah, IPS, IGP, OPS, Government of Manipur na tarung kala stage hi Varewui mingli tharchikat sāmiya. Majiru hiwui maso hi Doctor Lohor S Phoje, MP, Lok Sabha, Second Outer Manipur na maso sāmiya. Khare majiruwui ngalung shunkahai monument hi Ojā Lohorna release khalāmiya. Chili ngasoda ithumwui awo ayina haimikahai lan maji kahāng khalang hiwui langkachitheiwui demonstration hiwui khamong ngavei hi Ojāna somiya. 28 April 2023, Marem Khullenwui ramru ramkhong hi shini leiya, apamna Siban, Sibanli leiya. Awo ayina haimikahai lan ramhu ramkhong hili khayākashi kala phaningkhaung azak sāda Marem ruichumnao saikorana apam chili ngalung akha shunna chili ithumwui lui nganaiwui eina khayāshikpaiya Kuiru Yaolei R Shimrei, Village Council Chairman Chingaina ngalung chi khalāmiya. Machiru hiwui souvenir hi Kuiru, Somi, Kasomosi, Awunga Ngahui na tharchikat sāmiya. Guest of Honour saikorawui matun eina Kuiru S Mahonsang Bey Awunga na kasutui matuimiya. Marem Khullen Yolawui Chairperson Kuiru Kuilimva Naomi Satsang Kashung na kasutui matuimiya. Machiru hiwui patron si local wui alungli ashi mi tharukna nganingkāmida, mi avana 50,000 rip hi donate sāmiya. Chieina, patrons wui azingli donors, ashi donors hi 27 na, chili categories kathum leiya. Chili first na 20,000, second na 18,000, third na 15,000 da, athumna ninghaklāk eina donate sāmida khamayon hi samkaphangna. Chiwui azingli, well wisher, local wui alungli employee bing ashi mi 75 na well wisher sāmida pheisā kachungkha chikatmiya athumnala. Aming chi atam maleithuda mahāngtāluike. Soul Night, 28 ngayā Soul Night hi Tangkhulwui renowned phaolāk kahai artist phangāna ungngarummida ringphālāk eina program hi kupsanga. Machiru football tournament hili team tharukna ngareomiya. Final hi Chingjaroi Katamnao Long, Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Pei Katamnao Longna ngareomilaga Pei Katamnao Longna winner hi khuihaira, runners up hi Chingjaroi Khullen Katamnao Longna khuihaira. Marem Machiruwui, ajawui, kupkasangwui masowo, Amei Kharar Solomon A Shimrayna sāmida, sāmiya, kala guest of honour hi Simthar, Kuiru Simthar Awunga Ruchai Khunona rāsāmiya. Ramnaobing, chikatmi kahai, yang ngalang, seihā, kala yang, kala chili ngasoda lan eina chikatmi kahai ramnao kachungkha lei, atam maleithuda nathumwui aming hi avavana mahāngtāluike, kha souvenir li mathāmeida kupmeida chitheinaoke, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, secretarial report chiwui vang, ishiwui secretary li. Arui ithumna mathangwui program hi mazattāranglakha ringkaphāwui announcement hi miluishitdalei. Aja ithumli valedictory chief guest sāmida khalei Kuiru Solomon A Shimray Awunga Chingjaroi Khullenna ninghaklāk eina, ningtonglāk eina, katom khami eina ngasoda rupees 20,000 hi present sāmidalei, yaruina apāng kaphe misei. Kala kakhane sāda Chingjaroi Khullen Village Authority nala ithumli rāngarummida, rākatommida rupees 10,000 hila present sāmidalei, chiwui vangla pāng kaphe miluishitsei. Kala kakathumali Chingjaroi Khullen Katamnao Longnala athumwui ringkaphā ningyāng khaung chi rāngarum khami eina ngasoda rupees 2,500 hi present sāmidalei, apāng akhashida kaphe miluishitsei. Present sāmi kahai nathum saikorali ningshilāk haira kaji hi organizing committee wui shong einala phongshokluishitdalei. Arui ithumwui program hi kupkasangwui atam rāmamānluda, achina khanaowa ngasāthuida yaruili kapo akha sāuke. Ithumwui kupkasang atam hi rāhaokida yaruibingnala zingrāda hiwui ground wui alung hili kazang pammiser haosei kaji hi nathumli pongaida leiye. Nathumna ningkashi eina ground wui alung hili ithumwui kupkasangwui program hi ara flag la khangtaoki kajinei. Chieina nathumna ningkashi eina hiwui alung hili khokkha sālaga lumlaolāk eina ithumwui program hi kupsangsei kaji hi pokhangainei, ningshilāk haira. Ina chitat kahai akha leihaira. Donors wuili, ishiwuili special donor sākha sāmiye, ithumna theiserei. Major General A Aningkhan A Shimray, Naga Army na Rs 50,000 hi chikatmidalei, ajawui Machiruli ningshilāk haira. Ara ishi mathangwui program hi word of gratitude hi Kuiru Wungpam Lungranwo Awonga kala convener organizing committee na rāsāmira. Chiwui thili ajawui theme song sāmikida leida khalei Marem Khullen Shanao Longnala khangarān mihaisālu. Ara atam hi ramwui awongali mida lei. Ajawui valedictory chief guest li ishi chairman inina vāsamkaphangli a hi kasai kha mapammanei. Ningchotna kahaina hi. I masārarmara jihaowa. Aramwui khararnao vibingnala sāmi phalungrana sāra jihaoda, ei chithākha khamayā mihaoki da khamayā khaminei. Chiwui next li masamphanglākla phone sāngaroka. Kha amei kharar Solomon hi ili kapikhaoda. Mayungpam i rālaga, hi tui khala mamatuila flag chi khuitāmimara kho, jinei. Amon chithā khalailu cho, da inala sampat eina hāngai. Kha ana, Marem Machi Phanithiwui valedictory atam hili, aman saklāk kahaiya tui kachungkha, rāmatuisang kahai, rāmazansang kahai chi, nganā kazakzak kahaibingva mathālāk eina shākhuihaira da shitsangai. Ningshilāk haira kho kaji hi rikapta chi hāngngainei. Ithumwuili guest of honour sāmida khalei amei Shimthar hi phasā mamathāmanei. Chingjaroi CV, Chingjaroi Khullen, kala Ngachaphungwui khamui phanitli, ishi chairman inila vāzanglaga amei Shimtharli zangsamphangai. Ini zangsamkaphang chi a operation sālaga ungchamai, cho, ungpammo, rālākra cho da khangashit mi kazakzakai. Makapiklākla tui mahatpaimanei, tui hatsharai da rālākai. Aja Maremna Machi Phanit mayonra kaji hina, kharui nganai wungnao chairman kachungkhali hoi. Athumbingwui due consent milaga ngalungshun kahai hili athumwui aming katonga kapisangai. Kha tui hathaowai. Athum khalattana khalan kahainei, Maremwui vang tākhanar mangasāmanei kaji hi hānghainei. Pei Katamnao Long eina Chingjaroi Katamnao Long football machiwui football final ngareokhami hi, Pei Katamnao Long yangakha khararnao marālākmanei. Chingjaroi Khullenwuiva awungana thānda athum vi zanglaga 15, 16 rākahainei. Peina khuingailāk haowa. Marampava awungana avāva sāda athumli aning hakmeikharda thānung haoki kajinei. Peina second tāwui jihaosi kaji athum khalatta konglila zang ngamalaga, mashao paishina da phaningsā kajinei, phālāk haira nashili. Amei Mon, amei Kharar Chingjaroi Khullenwui awunga, kala amei Shimthar ishiwui guest of honour, nani kala mahailāka. Iram thuitheilaga playground li luira iramwui ludo, ludo phanit khamayon, Christmas khamayonli, Shanao Longwui member bing hina stage li kapamhaowa kaji chi mangavāmanei. Kachangkhatnei, kha aja nanili athumna kachui kalaga hithāda rāngasopam khami chiwui vang, nanimang maningla ithum katonganala Shanao Longli ningkashi hi milākda lei cho. Iwui kharok hi, i hi tuihān chānhān mungmada, i hi kharok hi mamatuipailui kajinei. Theilala matui kashap chi matuikhuirai, hāngkhuirai. atamla teomeikha zangngailala chi yaruina kapheomilu. Ning ngateikhavai apong kachungkha leiya. Maram pava, aya hi salt night na jihaoda, laa kasā chi ningyāng ungnaoda vao tarai kajina i hi kharok ngashikahai kasāna. Chithālāk kajina i hi. Chithāya. Mosesli Varivarana Israelnaobingli nana Egypt ngaleili thānkasang hi zimiksho hangmati thangli thānzangra Canaanli da ngashit thāi ji. Kha zingkum hangmati zanghaowa kaji Bible wui thotchanli samkaphangna. Maremwui machi ru, machi phanit hi mayonra kaji hi, mai atam akhali zingkum phangā tharuk thāda khavāhaira, kazatvāhaira. Theilala, yarui katongana machi phanit hi, khare masot hi awo ayi ngarāli, ameo Varivarali masotmiyilāka, ajakum 2023 li mayonsanglāk haosei jihaoda. Maremna machi phanit khamayon hi 45 days li ngarānkhuilaga khamayonna. Maremna. Solomon awungana Jerusalemli Vareshim sākakāli yotpi thākasangwui akhon chi mashokngasakmana ji. Ngarakzak kahai, horzak kahai chi i matheimana. Chihai tātung kahaiwui akhon chi mashokngasakmana ji. Maremna aja ngarānkhui hi chikathā akhon akhala mashokmana kaji hi i rikap eina chi hāngngaiya. Aja organizing committee ithum mi makana. Mi maku hina sātheilāk haowa da machi phanit hi mayonkasang maningmana. Kha Maremli okthuirumda khaleiya katonga hina ichichāwui sākathei, ichichāwui sākashap khuishok ngaroklaga sālāk kahaina kaji hi ina masot khami maningmana, kha chi Varivarana nathumli masot khami kho, nawui sokhamilāka kaji hi ramnaobing nathumli zakmai, zak eina katheiya otyurnao chinala mamirarmana, theilala Varivarana nathumna sākahai chiwui sāman chi milākranu kaji hi shilāk einala chi hāngmiluishitngaida lei. Maremna machi phanit mayonkasangwui zimiksho hangmatida phangā tangwui shongza hili rai khangarar kachungkha zanghaowa. Rai ngararlāka ithum. Kuingadokwui rai khangarar kachungkha leiya. Tui khamatuiwui rai khangarar kachungkha leiya. Apong kachungkhali Maremna machi phanit mayonhaora kaji hina mangachumlākla hāngka. Hongnaibingna yuikashi yangkashi kachungkha rāzanghaowa. Makathei maningmana, theisera, chiwui athishurda athum khalattana tui chi hatpapamhaowa kaji chi kahāngna. Ma, ningshilāka, ishi chairman Promise na thānlaga rai khangarar chi yuihaira kaji hi kachangkhatta Varivarawui mangāli shākhi sāshapa. Yuilāk haira kho, Maremna yui. Kha chi Maremna khayui chi langso khavai, langsotwui vang maninglākmana. Varivarali ithum mataimeida sākasā atam khuilāksa. Varivarali mataimeida ithum sochikatlāksa kaji hi hāngngaiya. Teomeikha ina khararchan akha ngarumsanghaowa, Maremwui thotchanwui athishurda. Marem hi rumhong shini leiya. Lui mathālāka. Kha awo ayiwui atamli lui mathālāk sālala, lui mavāla machi khalang, machi hangkapamli akachang sālaga okthuisai. Maremnaobingwui langkaso hāngkhavai maleimana chi. Zāphāmeikap kaji sam khuikharā, khan khuikharā, sākao khuikharā, khaikao khuikharā, mangphāmeikap kaji hor khuikharā hi Maremna ngapangzālaga okkathuina. Sam kahung khuirāakhava Maremva mangathazāmimana chi. kajiwui thotchan leiya. Hithāda hiksor eina, leisor eina okchi atam hili, Marem hi shimlak shāshini pansai jiko. Chiwuivang eina khaung shinina Maremli raisai ji. Kha Maremwui langkaso chiwuivang eina Marem hi mimao rālaga mi kachungkha thisanghaowa. Marem hi apammang hili mapammana. Atungshong, azingshong, kala rumhong apam chi shipan hoi Marem tuili, shipan chili Maremla vāpanlaga, chili leisor eina machiching kathi kazā chi. Ithum Tangkhulnaobing mangna maningla, Mao Maram shangshungda, Mao Marambing china leilon khamaron chi Nagaland Konyak vāshungda, Maramli samphangi ji, machichi da athum khararchan sāi ji, kha chi Maremli rākahuiya machichi ngasāsā kajina. Maremna machi hānghaora da kazat tharanli Maremwui apam akha kopkopa da lei. Ngalungwui chinai kha kop, khangkalui kha kop, kop jida, Meitei awunga Maharajawui pamli shāvai ji. O, Marem machi hāngphok haira, ila kāloki, kajiwui khararchan thotchan leiya. Hithāda leisor eina okthui. Aja Maremna machi phanit, awo yingrali masotmida khalei, kala chi matailāk eina Varivarali masotmida khalei atam samphang ngasak hiwuivang, ithum saikora ringphāya, ithum saikora ningshilāka kaji hi ramnao katongli hāngngaiya. Maremna machi ru, machi phanit mayon kasang hi organizing committee ithumbing ngazanlāka. Kha, sai, hāngluishithaoka. Maremli yarkhoka, lākhokva kachungkha zanghaoda, cho, nathumna mei machon khami akha sāda, nathumna haokaphok khami akha sāda, nathum patrons mi tharukli kapangkhuihaoka, kapanghaira kho, khipākha makhalanmana. Chiwuivang nathumli kachangkhatta ningshiya. Nathum okathuiwui langsotwui vang, masotwui vangna kaji maphaningmana. Kachangkhatta seihā masātheilāk sālala, nathum shimkhurwui vang seihā sāmilāka. Kakhaneli donors bing, athum mi kachungkhana, magada tharukli kapangai. Akhana 5000, akhana 18, akhana 15,000 da kapanglaga, ya, kathā kazang kajila, Maremnaobing hi lan leihaowa kajiwui vang maningmana. Kha aja ili Maremna kachihān hi, ili Varivarana kachihānna kaji sharuk huisalalaga, i masārarmara cho da khalan kahai mi khipākha mazang kazang maho. Nathumwui otsak, nathumna sāmikahai katonga chi phaninglaga, ya, kathāda machiwui phanit hi mayonshokshapni khala chang kaji phaninglaga, ringkaphāla kachungkha samphangai, malung kakatungla kachungkha samphangai, ningkachotla kachungkha samphangai, kha saikora hi ramnao katongana hithāda katom khamiwui manga eina mayon kasang samkaphanglāka kaji hi i shākhi sāluishitngaiya. Ram hili ina thānlaga lui vāda khaleiyabing, ina ngashan khayang tharanli makhuishok khamaraowa mi chinala apong ngateiteida, lan eina, cho, iwui shimkhurna khayākha cho, iwui shimkhurna khayākha cho da khuishokmi kahai hi, as, cho, kachangkhatta ithum hithāda okthuirumlāksa kaji hi pongai. Mei maungshung mavākashung kachungkhala zangfui. Ina thānlaga thailala, ramnao katongana hi ajava ithumwui sharuklāka, thotda khalei Maremna machi phanit mayonra kaji hi aja ithumli yarsang kahai hi, nana sharuk khuikahai, ina sharuk khuikahai saikora hi Varivarawui tekmatei khavai pongshoklāka da i chi nathumwui mangāli latluida hāngluishitdalei. Iwui hi, thāda mathang manao mahailākla, iwui ningli phaningkashok kala ungkazang chi, chithāda matuimamanlaga kupsang khavai sāuke. Aja Maremna machi phanit mayonra kaji hili, mai ringnai, khongnai kachungkhali hoi, kha matailāk eina Chingjaroi Khullenwui katamnaona rāngachon khami, Peh Katamnao Longna ithum sports li rāngarum khami, Chingjaroi CV Culture Troupes na chief guest bingli athumli langpongda Maremwui program wui vangna da sāmi kahai, kala Chingai Katamnao Longna rāngarummi kahai, Lunghar Katamnao Longna rāngarummi kahai, rākatom ngarokda khalei saikora hi kachangkhatta ithum leiman zanglāke. Nathumna ithumli kaho tharan, Maremnaobing makhalanlākmare. Maremnaobing rāngachon rāsāre. Ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, naongarābingwui makakashung kayākha leisālala, hey, Peh eina Marem mangapakpaimakho. Chingjaroi eina Marem mangapakpaimakho. Chingjaroi eina Peh mangapakpaimakho. Chingjaroi eina Rizai mangapakpaimakho. Khongnai serkho ithum. Marem eina Rizai mangapakpaimane. Ithum mataimeida mashit manolaga okthuirumlākse kaji hi. Pehwui naongarābing, nashāva nashāvā ngarā khararnaobinglila chi kunghāngmilāklu kaji hi Maremnaobingwui mathun eina chila hāngchiphunluishitdalei. Machi phanit mayonra kaji hi eina mai, Ojā Khashimna a mashāmungra sālala, cho, welcome gate akha sākhuilu da, lupā lakh 1 thing hangphā sangmiye, ningshiye, awui shimkhurlila Varivarāwui sokhami ngasāranu. Ningshilāk haire, naomeithuida promise rai kasā kaho kaji hi kathāna kaho hi ngavai. Promise na thānlaga aja chief guest li lapai, guest of honour li lapai, khongnaibingli lapai, ina amingwui convener kasāmanei, kha ana hithāda sāsei, hithāda sārakho da katonga thānmilaga, ana rai kasā chili thānlaga, ina shurzatlaga, ka organizing committee bing hina katomlaga, Maremnao Ruichumnao katongana katomlaga, hithāda kupkasang hi nawui langsotwui vang, iwui langsotwui vang mangasāhailāksei. Kha Varivarāli mataimeida sāsālaga ithum ramnaobing okthuirumlāksei kaji hi kahāngnei. Promise inina kharamangli kazatnei. Sāda thanghon 26 lala ngayāshong ungzange iniva. Hili pamda khaleibing hinava kayākha mathāmarao, stage kasemnei, tharung kashun, khaning kakahai, kala pong ngateiteidali ithumli kui makazāngasakmanei, mai. I tuihān chānhān mungmanei kaji chi i rikapaina hānghairei. Tuihān chānhān mungmada ina matuiki kajibingli matuiran katongli kharar mamanda iya sākahai langvaida, ili mi kachungkhana mahāngngasakla leipapamei. Theilala shitkasang chiwui manga eina hithāda sāshokmiser kahai saikora chi ningshisherko. Ming amingla mapanrarthurei. Amingla mapanrarthurei. Miranna kachungkha leiye. Kha nana sharuk khuiran, nana sāran, nana sālāk kahaiva chiya makahatlākla nali Varivarāna somilākranu kaji hi ithum saikorawui seihā kasānei, kala ithum saikora chi sāsāmilākrei kaji hi i khangashitnei, ningshilāk hairei. Ringkaphā ningkashi tui. Aja iramwui awunga kala organizing committee wui convener la sāmida khalei Ojā Wungpamna mathālāk eina hāngmikahai chiwui vang ningshilāk hairei. Hili ngasunlaga ishi functionaries wui shong einala ajawui organizing committee li ningshilāk hairako kaji hila hāngngaida leiye. Ithumwui khangazan khavāt kayākha leilala, nathumna ithumli chihānda shitkasang akhawui lungli chiham khamiwui vang ningshinairei. Ara ithumwui mathangwui program hi khuivā khavai theme song sāmikida leida khalei Marem Khullen Shanao Longna mangā shong kashokmiranu. Ara ithumna kupkasang atam hi, ajana ithum Marem machiru khangachang atam hi rāhaira chieina, ithumwui flag dehoist hi sāhaora. Marem Khullen Shanao Longna ready sākahai atam chitharan ithumwui flag dehoist hi khayāshi kapaiya ajawui masowo Kuiru Solomon A Shimray, awunga Chingjaroi Khullenna sāmira. Ishi Marem Khullen Shanao Longna ready sāhaiakhava, ishiwui aja khayāshi kapaiya masowoli flag hi dehoist sāmikhavai mangāli kashokmilu kaji request sāngaidalei. Ishiwui masowona khang flag chili rānganingda khangtākhavai khangarān atam chitharan, Marem Khullen Shanao Longna theme song sāmisa kala yarui katongana nganingkāmisa. Ashok awo ayi iram machirum rungakar, machukshok machiphangkhok langkashok. Ngayaowa imaram kanda miram, ngathingrai machishok khavai pam, machi leisakhao phok khavai ramna. Phaning ungchingra, thotthotna na themsa. Malai sāra, nachan khanao eina tangda. Masot michingra, mirin peida mayonchingra. Awo ayina pharimika, hailan malanglui, awui sokhami. Lui mavā mayao ngatha zamachi eina tara, zachur kan matei machi wonkahai. Kharam ngavā katheng rukhongka, thamaning iram runrushinon, shokmi pongrei thakazei lunasa. Phaning ungchingra, thotthotna na themsa. Malai sāra, nachan khanao eina tangda. Masot michingra, mirin peida mayonchingra. Awo ayina pharimika, hailan malanglui, awui sokhami. Khayutang nephaklo, sophaklo, somarem, khuri akhangayi, akhangayi ngator, tulangzar phaklo so, pahawan shekhong neramne. Ngashi maron ngekho, shongtang kapona ung kanrane. Phaning ungchingra, thotthotna na themsa. Malai sāra, nachan khanao eina tangda. Masot michingra, mirin peida mayonchingra. Ningshilāk haira aja ishiwui masowoli. Ara ithumwui functionaries bingna flag chi khuilaga tipmikahai atam chitharan, aja ishiwui valedictory wui masowona ram hiwui awunga kala aja organizing committee wui convener Kuiru Wungpam Lungranwoli handover kasā mihaoranu. Yaruina pāng kaphā mise. Achonthang 27 April 2023 li Machiru Salt Festival wui inaugural program li inaugural chief guest na Varivarana mayāmida khangkā kahai philan chi ina arui 29 April 2023 ngazin hili khangtāmihaira. Zingkum Machiru phanit marāranglakha eina tangda hi awunga, Marem Khullen awunga, Amei Kharar Wungpam kala organizing committee wui pāngli sangmida lei. Ningshilāk haira, yaruina pammise. Ara ishiwui program hi kupkasang atam rāhaira. Kupkasangwui hokharai hi Kuiru HW Ngazek ana kharā sāmiranu. Yarui saikora kupsanghaoda Vareli khunnakha seihā sāsa. Achālakhawui eina aja rāshungda, akhama katang mavaila, nganingmiya, nganingkhamiya, mikumoli kasema Varivara ningshishi haira. 26 eina, date 26 eina haophokta, arui kala aja 29 Marem Khullenwui festival machiwui kathānabingli Proho nana kasatmida, nganingmida, machuk rāshumlaga, hiyākha atam rāsālala, mayonkhui haira, ningshishi haira. Varivara ningshiya, Maremwui miphu, mi kathāna kashura, shanao mayarnao, naoshinao ojā, khangazana, mi khangapeowa phei katekha, miphu kachivana mamalai phalungki kajiya, leiman zangkahaiya, khongnainaobing, invitees bing, atam yang shimānlaga, nali masotmirumda khalei hili, rāzangkahai hi, ithum mi kachivali seihā kasā. Marun rāsālala Varivara nana runmilu, nana nganingmilu, ithumna runkhavai kashap eina hotnara. Kha ngarakchak kahaiya, horchak kahaiya, marāsāmara. Chiwui vang eina runkashapa mataikhameiya, rāzangkahaiya, officer, haokaphoka kala katanga, alung chili ayur ayāva, kateowa china kateowui part, kahakana kahaka part, khuirumser hailaga, mathānthup zingyat khamathā atambing saikora alungli kupsang haira. Varivarā ningshi kachangkhat ningshiya. Hi Maremli leida khaleiya kathāna kasurbingna kapowui vang eina chiakha khami maningmana. Ithumwui sākashap eina kharā maningmana. Mayon kashapwui pangshap maleilākmana. Nawui thāda lukhamashan chiwui mangā eina chotkahaiya avānaobing, ramnaobing, chikatmi kahaiya lanbing, kala ngashun ngayā seihā sāmida, ram hiwui vang machi hi sokhami akhalāka, katharan mayonda Vareli masotrumra khala da seihā sāmi kahaiya kayākha lei. Chieina ngasoda, Varivarā nana mikahaiya, somi kahaiya chiva mayorchāpaimana, malokhuipaimana kaji kharing kharakwui alungli custom na, kala nana mayākahaiya ithum mirinli khukhawui awunga hi Proho nana thao neomi kahaina. Chiwui vang eina aja ithum kathāna maleiakha kashura maleikapai chiwui vang eina aja rāzang kahaiya khongnaiwui awungabingna thānlaga ramnaobingli mathānthup eina ram hili rāzangda, ya, ithum khangazanbingla ringphā kachangkhat ringphā haira. Hithāda sāda khanao eina tangda Proho nana sokhami chi mangapatlākla ithumli rāshungmilu, ningshishi haira da seihā sāli. Aja arui atam hiwui program hila haokaphok eina khangareo ayāva hāngki kaji program saikora vāshung ungshungda Proho kuphaira, ningshishi haira. Ara kakup eina ngasoda nothā haoki kajiya ram Marem Khullenwui member, kala zatthui haoki kaji kachichāwui shimli, Proho chili langmeida ram kachikathāna marākharara, marākapaiya program, kala officer bing Proho tarākha absent kasā leihaira. Leida khalei hi Proho Varivarā maram maleilākla marākharar maningmara. Kha kasak leihaoda marākharara. Chiwui vang eina ithumli sokhami, rāzang kahaibingli sokhami ngaraichaida athumlila vāshungmilu. Makapen khavāt kayākha leisālala, ramli mathānthup eina kachāwui shimli, khupan rampan, awunga kala ayur ngathei ngatheida officer bing leida khalei saikorali tākhanar mangasāranu, tākhanar mangasāranu. Prohona somida mirin vātda khalei saikorali, kachichā ram, kachichā shimkhur, kachichā ram, hamong somida Proho nana sāvaida chingri kahaiya hakkasang ngasāranu. Maremli leida khalei ithumbing saikoralila ngarai kachai sokhami rāshungmilu da program haophokda ngachang khamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira ishi Ojā HW Ngazekli. Kala rāzang kahai yarui saikorali latluida ningshina haira kho kaji hi phongshokluishitda leiya. Nathum kharā chiwui manga eina program hi mapung phāngasak kahaina. Arui final match ngareomi kahai team bing, nathum congratulations hi miluishitda leiya. Nathum ringphāmeiranu kala nanishi team la celebrate la sāngarumkhuilu, photo session la khuimilu. Memory na sāpaida leiakhava atam hi mahanungluimana, memory akha ngasāya, chieina ithum celebrate sākhuisa. Kala rāzang kahai, ayarwui eina rāzang kahai delegates bing nathum saikora ningshina haira kaji hila kahāng eina ngasoda, nathumna kachichā ramli hankhaung chitharan, iram Maremwui leikashi salam hi khaung hāngmiserlu, khanaowa atamli samphangluinaosa kaji hi nathum katongali hānglaga, bye bye. Sir Jack. Cho, samphangna cho. Hanunghaoki kaji delegates bingli journey ringphāmeiranu, ringyāmeiranu, kakhanang kakazā kala kashila mashokranu. Announcement akha sāmihaoke. Arui ishiwui masowali ngayurda stage li pamrumkahai khararnaobing, ojā ngarābing, nathumli aruiwui ngazinwui khongkhai hi iram Maremna leishilāk eina khanaowa khongkhai sāda khuingarumkhavai ngarānhaira. Chieina nathumna ungkahai masāmiala, ithumwui ngazinwui khongkhai hi ngarumda khanaowa sāda khuingarumsa kaji hi chishatmida lei.